lagona le fiaviia. Ua galo nimo ai le aoaiga nai matua. Faaali o le le miga o le ai. Talofa Samoa, o au lenei o Kasu Futialo, aua le suia le gila o le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Ua mafai ona auina atu tala fou mai Samoa ona o le lagolago mai a le Ofisa Malaga o le Ardest Travel, telefoni 09 39 20 400, 39 20 400. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, feiloai foi i lenei aso, ia usi maia le faafofoga. O le tagata pito matua o se tama tane ua 59 tausaga o lona soifua, o lo o aofia i le toa-54 o i latou o lo o nofo taofia nei i totonu o le falepuipui Tanumalala e faatali Fepuari o le tausaga fou e tutulai ai le Faamasinoga Maualuga i moliaga e fesootai i solitulafono tau i fualaau faasaina. O le tagata pito laitiiti o lo o taofia mai le aofaiga e 54 o se alii, 15 tausaga le matua, o lo o taofia uma ma ona matua i le maea o osofaiga a leoleo e pei ona sa saili ai fale ma nofoaga na masalomia o lo o tulei ai le aisa ma marijuana. E toa-11 tamaitai o lo o taofia ai foi, ae 43 alii. Ae o tamaitai o le tagata matua o se tinā ua 49 tausaga, ae o le tamaitai laitiiti e 19 tausaga. O lea ua faailoa lautele e leoleo ata o i latou uma ma faamatalaga i o latou nuu i luga o le upega tafailagi a le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina. I le feiloaiga a le Sui Komesina o le Matagaluega ma Tusitala, na faailoa ai o so o se tagata lava e maua atu i le nofoaga o lo o autū i ai se osofaiga o fualaau faasaina, e pueina uma ma ave e taofia mo suesuega. O osofaiga talu ai nei a leoleo ua faamuta ai le tautua a se leoleo po o se malu o le Malo, ona ua maua i sailiiliga na ia logo i tagata e faamautū i se nofoaga sa fuafua e agai i ai le sailiga le osofaiga o le a alu atu a leoleo. O lea tulaga ua faailoa ai e le Sui Komesina, le Susuga Leiataualesa Samuelu Afamasaga, e leai se avanoa e toe faafaigaluega ai se leoleo e faamaonia na te tau ma faailoa se osofaiga e sailia ai fualaau faasaina. O le maea o se feiloaiga a faifeau o Ekalesia Kerisiano o lo o avea ma sui o le Fono Ekalesia Soofaatasi i Samoa ma le Afioga i le Palemia o le tatou atunuu ua faailoa ai e le Taitai o le Malo, o lea ua taatia atu i le soofaatasi a Ekalesia e silasila i tulaga o i ai tapuaiga ma lotu i le atunuu po o ogatasi ma aoaoga a le lotu Kerisiano o lo o faavae ai Samoa. Ua faailoa e le Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi i lana fonotaga ma tusitala i le Aso Lulu ua mavae, o se finagalo o le Fono a Ekalesia e fautuaina ai le Malo i se tulaga o le a agai i ai se fuafuaga i le faaono iloilo ai o le Faavae, lea e pei ona silafia o lo o mauaa ai le Vaega 11 o lo o faasino i le saolotoga o lotu ma le saolotoga o tagata e tapuai ai. Afai tatou te puipui le atunuu, ona tatou vaai lea ia mautu le tatou faavae i le puipuiga e faavae i le Atua Samoa. O lou lena talitonuga ma o le talitonuga lena o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le o malanai i le taimi lenei. A o le a le mea lea ua tatou vaai i Niu Sila, la ua savavali mai le au Musalemi i le isi pito, ae savavali atu le au Kerisiano Niu Sila i le isi pito. E tatou te talia le mea lena ia Samoa i le lumanai. E mafai ona tatou talia le mea lena. O le a la na ou avea i le fonotaga a le Ekalesia Soofaatasi e liuliu i ai le tofa a le Ekalesia? Po o le a le latou vaai faa-Kerisiano i le lumanai? E le afaina le talia o le puna mai o Ekalesia Kerisiano latou te ogatusa ma le tatou talitonuga. A o le vaega lea o le Faavae, e tatau ona toe tilotilo i ai ia le atunuu, aemaise lava le Ekalesia. E le tupu i le taimi lenei. A i ai le ituaso e liliu, liliu lava o tatou tagata ae fotuai se fuainumera toatele a se Ekalesia faapaupau i Samoa. Ae ona tatou vaai loa lea i le mea tatou te le fia vaai i ai. A lea ua tatou vaai i ai. Pau lea o le mea e tupu ai vesiga ma tau ai se atunuu, ma tatou toe oo i le toto masaa, o le faatuatuaga. It's all about the belief. E lea ua tatou vaai nei, le a le mea la e tupu i Gaza ma nuu o le Atua Isaraelu. I le vaai mamao mo Samoa mo le lumanai, tatau ona tatou faaeteete. Na o le, na o le talitonuga lava tatou te iloa tatou te tasi ai o le a, o le tatou Tama o le Lagi. A i ai la se isi Ekalesia latou te omai ae faapea mai e i ai le isi Atua e ese atu ma le Atua o Samoa, i lou taimi faataitai o le Malo ma lou taimi faapalemia, e tatau ona fai le mea lea. Ma ua ou sauni foi i le tulaga o le a le finagalo o Samoa, po o se referendum, po o le a le talanoaga a Samoa e fai ai le mea lea, toe sui ai le faavae lea i le tapuaiga o Ekalesia saoloto, tatau ona fai. Ma e le tatau ona tuua le mea lea. Ua taoto nei se tasi o fuafuaga a le Malo e fesootai i le uunaia o le ola talitonu ma le ola tapuai o tatou tagata i aoaoga faakerisiano, o le faamamalu o le Aso Sa ma le Sapati, seia vagana galuega o lo o faatino ai auaunaga masani e manaomia e le atunuu lautele. La le tatou vai, le la toe ave le feau faamalosi e amata le tatou anapogi le la vai nei. Ua sa se tagata ona toe pao se masini i se Aso Sa. La le mea lea ua i ai tagata mai fafo ia ua omai pao masini, ona e le talitonu i le tatou Aso Sa. E le talitonu i le tatou tapuaiga. Even foi galuega a le Malo, lea la ave le malosiga, ua sa se galuega tau konekarate ona toe gaoi masini mea uma i le Aso Sa tapu. Se i vanaga tatou auaunaga masani mo le fofoga taumafa o le atunuu. Tainane foi leoleo, falepuipui, falemai, ma tatou services e mafai ona faataunuu. A o le Sapati lava ia, ou te le iloa. Aua o le sosologatugā lea tatou te vaai loa i le isi tulaga ua le fetaui. E i ai nai feeseeseaiga i tulaga ona o aso o Sapati a tatou. Ae foi tou te silafia le fetuunaiga i le mea lea o le Ekalesia, tulou lava foi le tau i le Ekalesia Aso Fitu. Leaga e i ai isi lea ua lilifa mai i le tatou Sapati, e i ai isi o la lava e tumau o le Aso Toonai o le latou foi. A o le talitonuga, o le eseese o aso, a o le talitonuga, e tasi lava le Atua ma faamamalu le latou Sapati. Le Afioga i le Palemia, Susuga Laauli o le Malietoa Leuatea Polataivao Fosi i le fono masani ma le vasega o Tusitala. O lea ua i ai se suiga i faiga faavae a lo tatou Malo e faasino i le faamamaina o tafatafaala o nuu ma afioaga o itumalo eseese o le atunuu, e pei ona faatino i le taimi nei lea galuega e nisi o konekarate moavao. O lea ua i ai le fuafuaga e amata i le tausaga faaletupe 2026 i le 2027, le faia o lea galuega e fono faavae a nuu o itumalo o lo o faatino ai lea tautua, ia ma o se suiga o le a maua ai ni tupe faaopoopo e nuu ma afioaga. O le a faaauau lava galuega a konekarate i le faamamaina o nofoaga e pei o vaivao tetele e le o i ai ni fale o aiga o nuu, aemaise nofoaga i le taulaga o Apia, lea o lo o faamama le vao ma le lapisi e konekarate. E $4,600,000 le aofaiga o se seleni o le a aumai i tupe le fuafuaina a le Malo, ua fuafua nei e faaalu e toe faaleleia ai faaletonu o le Maota Faamasino Autu i Mulinuu, lea e le gata o lo o avea ma nofoaga autu o le Matagaluega o Faamasinoga, ae o lo o i ai ma potu o le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua faailoa e le Palemia i le feiloaiga ma Tusitala e le i maea le tausaga fou 2026, ua tatau ona maea lea galuega e toe fono ai le vaega pito i luga o le Maota, ona ua aafia potu e faia ai faamasinoga ma isi galuega i le tutulu pe a oo ina mamafa ma malosi timuga. O le Maota Faamasino na fausia i se fesoasoani a le Malo Saina ua na faameaalofa ai le $200,000 e amata ai le galuega toe faaleleia o lea Maota. O le tausaga e 2010 i le masina o Ianuari, na umusa ma tatala aloaia ai le Maota Faamasino i Mulinuu, ae i le 15 ai lenei o tausaga talu ona maea fausia, ua tulai mai faaletonu e pei ona mafua ai le faaiuga a le Kapeneta e faaaoga le $4.6 miliona tala mai tupe le fuafuaina e faatino ai galuega e foia ai ia faaletonu. Ua faatino nei e le Matagaluega o Faatoaga se fesoasoani ua galulue faatasi ai ma le Asosi o Pisinisi Faamoega Lagomeli i Samoa i se taumafaiga e titina le siama e taua o le American Foul Brood ua aafia ai nisi o atinae faapea i lo tatou atunuu. O atinae i Siusega ma nuu tu lalata i ai ua agai ai le galuega, lea ua fana ai se vailaau i se taumafaiga e titina ia mate lea siama. Ua faaalia i se pepa o faamatalaga, o le tausaga 2016 na aafia ai foi atinae lagomeli i lea siama, ma o galuega faanatinati sa faia na vave ai ona tineia ma toe saogalemu ai ia atinae, o lo o maua ai le meli suamalie po o le honey, o se tasi o oloa tau taumafa e toatele tagata e manaomia, ae faaaoga foi i tapenaga mo le gaosiga o nisi o mea taumafa e maua ai le soifua maloloina lelei. Ua ave le fautuaga a le Matagaluega o Faatoaga ma le Asosi o Pisinisi Faamoega Lagomeli i pulega a matai o nuu ma afioaga o lo o agai ai lenei galuega ina ia faaavanoa ane o latou fanua e faatino ai le fanaina o le siama ua aafia ai le ola lelei o lagomeli aua le atinae o le meli suamalie i lo tatou atunuu. Manuia lenei aso i fuafuaga, soifua. Toe faafofoga le malu o le atunuu le uiina atu mulimuli tatou tala pei ona faafofoga i le aso le tautua mai Autagavaia TP Autagavaia. Talitonu le aso a taeao, ia, toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Sa le tala tau o lo o tumau le vela faamauina i Aukilani, 25 le maualuga o lo o i ai ma lona malu le afiafi 16. O le savili agi mai Saute Sisifo, pau foi nai timu i le aso auaoa foi. Uiga foi na o le tau e alili mai le aso a taeao, o le ogatonu o le vaiaso, New Year's Eve, pau timuga auaoa 25 foi le vela faamauina mo a taeao, 16 lona malu le afiafi, faapena foi uiga o le tau e alili mai le aso Tofi, le aso muamua o le tausaga 2026. Avatu i ai lo outou soifua ma lo tatou ola i le faamaoni o le tapaau i le lagi. 24 le vela faamauina le aso Tofi, 19 lona malu le afiafi, faapena foi uiga o le tau e alili mai le aso Faraile. Pau timuga auaoa foi 23 le vela faamauina i le aso Faraile ma lona malu le afiafi e 15. Vaaiga le gataifale mo i latou tapena i ai manaia le tau. I le aso faapena foi ia taeao le sululu aso Tofi aso Faraile faaletonu le tau le aso Toonai. Ia lelei lava le tapena mea ua e silafia, ave lou faaola le telefoni feaveai, fautuaga le World Safe New Zealand, Maritime New Zealand, Matagaluega a le ACC. Faatalofa si o tatou atunuu i Samoa, faamanuia atu le tapenaga mo le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, laugatasia ai tatou le tatou faigamalaga i aao laveai ma aao faamalolo lo tatou Atua ae faatalofa atu, molimoli atu o le tautua a le Radio Samoa. O lo o pauti i muga a ua foi malu le afiafi Samoa le vela faamauina mai 29 le maualuga o lo o i ai. Le vela faamauina mai Samoa lona malu le afiafi e 25 manatua i lau tatalo. Si o tatou atunuu e pele i o outou finagalo ma o tatou loto, o se vaaiga i Apunua Faatoa e oo mai Albany la e pauti i muga e le o mamafa auaoa, a ua mamafa le sau o le traffic i le taimi lenei. Ia na ou silafia, nofo fale sa tui ia ma ou silafia le mamalu o le tatou atunuu i le alu atu ma le foi mai, le la itu o le alalaupapa, se vaaiga foi i Victoria Park i le taulaga. Ia, o le matua manaia lava o le traffic na e flow atu e le i ae le tele o galuega. Ia, e faifaimalie se vaaiga foi i Aukilani Sisifo e faapena foi. Ia, ma sau i inei i Aukilani sau ia matou, o le manaia o le flow mai o le traffic i luga o le motorway. Ia, e faifaimalie e oo uma i maota ma laoa, faamanuia le Alii. Aua le faaaogaina le telefoni, ia le mo le i pasia moli. Ia, taua foi le tagata malamalama i faailo i luga o le auala i le saogalemu. Se tavaiga na e tala i le tau. Ia, aemaise foi le toe auina atu o tatou tala ina ua tulai mai le tatou taimi 14 ma le afa minute ua tea le itula e 7 i le tautua a le Radio Samoa 15 93 a mo se mai lau faafofoga le tatou polokalame o le Alagaupu. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. E te tuta faatoga e le oloia le taele o lou sa. E faapea le tala, o le malaga a le Tuitoga ma lona auvaa na malaga i Savaii i le faasaleleaga ia Malietoa. Ina ua taunuu i le matafaga i le aloalo, ua faafuaseia tagata o Faasaleleaga ma Malietoa ina ua sii e le auvaa o Toga le vaa o lo o saofai ai le Tuitoga ma ave i uta i le nuu. Manatua foi, o le tu lea ma le aganuu a le Malo Toga e fai i lo latou tupu pe a malaga i le sami, ina ia aua ne i afaina le tino o le vaa i lona taele ne i oloia. E masani ona faaaoga e tulafale taumalae po o le afioaga o lo o talimalo upu nei e tali atu ai i le lauga a le malaga. E i ai lava le talitonuga i lena itu ma le fetalaiga maualuga, e tuta faatoga lava lou sa pe a tala mai aao ma maliu mai. O lo tatou nuu lava lenei, e le tauoloia le taele o lou sa. Ia, o upu na e masani ona faaaoga ai e tulafale i a latou feiloaiga. Ia manuia lau faasausauga i lenei aso. Oh. Faafofoga mai ia, ia faamalosi. Se fofoga manuia le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa ma Iwiri. Tatou patipatia ai pea le agalelei o le Tapaau i le lagi, lona agalelei ma lou alofa i aso uma e oo mai i lenei itula afiafi. Te taulai tatou i le faaiuga o lenei tausaga, ma vaai i toe itula, nai aso o totoe, ae tatou te le iloa le mea e tupu i le isi 5 minute o i luma, lo outou faatuatua lo tatou ola, tatou agai i le Alii ma Lona faamaoni. Momoli atu lo outou soifua ma lo tatou ola, tatou maua ai le tausaga fou i le matagofie o le Tapaau i le Lagi, Lona faamaoni lea. Tou manatu i masina e tele, ua fano atu a i mauga ifo i vanu, faigata o luitau o le ala sa taumafai mai ai, tulaga sa faalavelaveina ai le tatou folauga, ia ae le i faapitia ai le tatou tatalo ma tatou uo i le Alii, e agalelei mai pea o Ia, tausi mai lo outou soifua, le aufaigaluega totofi, faanonomanu aua Samoa mo a taeao, ituasinasina e le faigofie, nofo ai i totonu o maota ma laoa le atoa o le tatou atunuu e oo i nai alo ma fanau, faamalo le folau, tatou oo mai i le siui o le faamoemoe, feau ma galuega o tofi ma tiute ua valaau ai le Alii i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia e talitonu tatou te aulia le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Suafa manumalo lena o le Alo pele o Iesu Keriso, ofo alofa ma faatalofa atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu mai lava i mauga maualuluga paia se o aupito itiiti, talofa, talofa lava, malo le folau, viia le Alii, Lana pule faasoifua, le tau soifua lou ola, tatou i mafuta i luga o peau ma galu o le ea, tautua faaauau le Radio Samoa 1593 Amo, talofa, talofa lava. Talofa le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tovine, malo le pale, malo le folafola. Talitonu i le agaga o aiaina, aua le upu o le ola, le sulu i o tatou vae, malamalama i o tatou ala. Ofo alofa ma faatalofa atu so o se tovine o galulue le aufaigaluega, malo le folau. Oo mai lava i lenei afiafi aemaise o siui o lenei tausaga, viia lo tatou Atua. Faatalofa i atunuu e mamao, le mamalu o le atunuu o lo o taupati mai le ao ma le po, malo faafetai lo outou taliaina o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo, tautua mo oe 7 aso o le vaiaso 24 itula. Alofa ma faatalofa atu i atunuu e mamao, ia aemaise foi so o se maota gasegase, maota ma laoa, faatotolia i le falaefu ma apusia o tofaga le mamalu o le atunuu, alofa atu le polokalame faatalofa atu, talofa, talofa lava. Le fagaloina i latou tuli o latou faasalaga, e ui lava o nofoaga e le fia oo i ai se tasi, ia e paga lea, soifuaga o lo o tatou ola ai e o lelei ma leaga. Ia talitonu tuumusu pea le agaga paia o le Alii e le o tuulafoaia lo outou nonofo ai ma tuli o outou faasalaga, ua maua le filemu o le Alii i Kerisimasi agai mai lea ua tatou agai atu i le tausaga fou. Faafagogo atagiao lou faamanatu o le Salamo o le alii, ona atamai ai lea o ia ma toe foi i lona aiga. Alofa tele atu, foi mai o Salamo, tatou uo i le Alii pau lea o le ala e manuia ai tatou. Alofa tele atu, latou uma lava o tuli faasalaga i so o se toese, talofa, talofa lava e oo i alo ma fanau, ia malo tama ma teine, aoga o lenei tausaga o le a mavae atu, nisi ia maua faamanuiaga o nisi foi faanoanoa, e le o le iuga lenei o le lalolagi, toe timata ai le upega e pei o le upu e faamalamalama atu e lou tama ma lou tina ia te oe, ia aua foi ne i agi le matagi, o le a foi se tulaga e i ai nai alo ma fanau, leai, o le faamalosi o tatou toe maua ai se isi mea lelei i le lumanai. O le tuanai e aoaoina ai le lumanai ma maua ai mea sili ma avea le viiga i le Atua. Manuia tele outou alo ma fanau a o feagai ma malologa, ia agai atu foi o nisi o le a agai atu i a latou galuega, ia faamalo faafetai, faamanuia le Alii. Manatua le gagana numera 1 lena, soifua e ai tou matua ma ola ai taito alofa tele atu. 26 minute ua tea le itula e 7, momoli le faamalo ma le faafetai. Feagai nei ia tau o Savea Errol Harrington, malo uso galue, ia manuia le foi atu i luga o ala, toe foi mai foi lana tautua i le aso a taeao. Tatou mafuta se paia foi se taimi o le afiafi, manatua, ta le itula e 8, Talitonu o le toe polokalame a o le a faailo pea le tamalii o le atunuu pe a taunuu mai le latou polokalame mulimuli lenei. Ia, ona toe foi mai lea i le aso 3 o Me. Oi, leai, la ku aku pea ia latou po o le a le aso toe foi mai ai. Ia, o le a faailo pea ma aua foi le silafia o le mamalu o le tatou atunuu, ae manuia lau faasoa. Faasoa mulimuli o lenei foi tausaga 2025 le polokalame o le Vaofilifili pe a ta le itula e 8. O le galo nai minute tala atu le tatou laina o aso soifua. Mamalu o le tatou atunuu 377 1593 le numera. Ia, o lena. Ioe. Tatou email ina ua silafia on air at radiosamoa.co.nz, Facebook page ma luga o le YouTube channel maua lea manoa e fa. Ioe, o lena. Faatalofa atu ia le uluai alii Lio Lafitaga Tuigamala ma le faletua ma le nofo alo mai Sini Australia. Ia, Merry Christmas and Happy New Year. Malo lava faafetai le mai faapena foi ia Faamanu ma le faletua ma le nofo alo. Ia, malo lava faafetai, manuia foi le tatou agai atu, tausaga fou Faamanu ma le aiga, malo lava le mafuta mai Tiusaene, ia, malo lava faafetai, alofa atu latou uma lava, ia, foi ua misi atu lou suafa o le pole, koe alu atu lava se taimi, ae fai mai le upu a le toeaina, aua e te me'i. Everybody sing yeah, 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 everybody sing yeah. Se aua le me, ai me mai fapaleni, le u koe au mai musika anga ka mai ki. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. Eva mai oi uso matine la u ori. Se aua le me, ai me mai fapaleni, le u koe au mai musika anga ka mai ki. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. Eva mai oi uso matine la u ori. O e ke vave e gase, au e fefe, kai e piko vave, Vakasi i lau tavale, ma te moli, o oe i lou fale. O e ke vave e gase, au e fefe, kai e piko vave, Vakasi i lau tavale, ma te moli, o oe i lou fale. Se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aua le mea, ai lue mai fapaleni, le ua koe au mai musika anga ka mai ki. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. Eva mai oi uso matine la u ori. Se aua le mea, ai lue mai fapaleni, le ua koe au mai musika anga ka mai ki. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. Eva mai oi uso matine la u ori. Se lau tupulaga se va mai faatama, mai au fau e puupuu ai lou olaga. Mai musika ia tatamana i tama. E fiafia e maua ai ma le ata. Se lau tupulaga se va mai faatama, mai au fau e puupuu ai lou olaga. Mai musika ia tatamana i tama. E fiafia e maua ai ma le ata. Se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e, hey, se waka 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 e. Se aua le mea, ai lue mai fapaleni, le ua koe au mai musika anga ka mai ki. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. Eva mai oi uso matine la u ori. Diva lelei ma vaai ou maka o lele ua laulau tagata ma saasao ma taoa. Ko le sui mai gise au kaga au masese mai luga o le foloa ae faafu lou au Samoa. I le lau tino masomasoa kuku kegeke gasi o fei mai mala sele o ai lau igoa. Fei mai i lau piko ka o ka igu lau fale Samoa o le a faasiva i le makafaga ma liuliu ai la siga vae moa o le kakafaoga e po akoa. Pau o le mea ia e mautinoa Tulafono ka maloloa e makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aua le mea, ai lue mai fapaleni, le ua koe au mai musika anga ka mai ki. Vai fai la mu mai o musika o ka fe e. faafiafiaina ai oe i ana musika. Musika malie, musika i leva, faatea ai lou vaivai mai au galuega. Fai ai au fika, lei souita, ae sau ia ua ou fia vaai atu e ua e siva. Evaeva mai la ia le au faili mai o Tara, Quincy o Malae, Chief Helena ua okay. Evaeva mai la ia, pule lava oe i lau fika, avea lava o le musika, e mapu ai ou tiga. Nai au paaga, i e vaevaega, e momoli atu e lenei pese nai ou alofaaga. Le gata i Aotearoa, faapea le lalolagi atoa, moomooga e fia tautua mo oe Samoa. E ala i le taleni o le musika, ae sau ia sei e faafiafia mai ia ita. Evaeva mai la ia le au faili mai o Tara, Quincy o Malae, Chief Helena ua okay. Evaeva mai la ia, pule lava oe i lau fika, avea lava o le musika, e mapu ai ou tiga. Eva mai i le mapu, le mapu i tiga, faafiafiaina ai oe i ana musika. Musika malie, musika i leva, faatea ai lou vaivai mai au galuega. Fai ai au fika, lei souita, ae sau ia ua ou fia vaai atu e ua e siva. Evaeva mai la ia le au faili mai o Tara, Quincy o Malae, Chief Helena ua okay. Evaeva mai la ia, pule lava oe i lau fika, avea lava o le musika, e mapu ai ou tiga. Se fai mai o lenei pati, e pao lenei pati. Hey! Ai a se foi o le musika, e pisa lena pati. Vasiki mai loa i le mapu, o ka oka e ua afu. So mai loa ma le mix lou so o singa mai lou afu. Se fai mai o lenei pati, e pao lenei pati. Hey! Ai a se foi o le musika, e pisa lena pati. Vasiki mai loa i le mapu, o ka oka e ua afu. So mai loa ma le mix lou so o singa mai lou afu. Evaeva mai la ia le au faili mai o Tara, Quincy o Malae, Chief Helena ua okay. Evaeva mai la ia, pule lava oe i lau fika, avea lava o le musika, e mapu ai ou tiga. Evaeva mai la ia le au faili mai o Tara, Quincy o Malae, Chief Helena ua okay. Evaeva mai la ia, pule lava oe i lau fika, avea lava o le musika, e mapu ai ou tiga. Te kong Maria Wayne ma le vaega Mapu i Tiga Band i taimi tule mai 22 minute tā leo le itula e 8, tā le 8 o le tatou toe polokalame o le Vao Filifili, manuia foi lau faasoa Samoa i lenei afiafi. A na ua tala le tatou laina o aso soifua le malu o le tatou atunuu. Ia, nai foi e maua le avanoa le tatou imeli, api o Poliga ma luga o le YouTube channel. Ia, mo se avanoa valaau mai. Alofa atu ia Pamanu ma le aiga, taitou faamanuia atu foi le staff uma le Radio Samoa, ia faamanuia le Atua i la outou auaunaga, faamanuiaga na mai ia Faamanu ma le aiga i Stokes Valley, Lower Hutt i Wellington. Faafetai tele lava Faamanu ma le faletua ma le nofoalo, pea foi atu i Saene, ia, ni afiafi mai latou o eva mai. Alofa atu. Nai avanoa le tatou laina, 377 1593 numera. Aso soifua le malu o le tatou atunuu, 30 o Tesema 2025. Toe tasi le aso. Ia o tatou maua lea e sui ai foi le numera 2026 i le matagofie o le tapaau i le lagi. This is your celebration. Faafetai sina leo ma si outou tina ia Rosalia, faafetai mo faamanuiaga, manuia foi le agai atu i le tausaga fou. This is your celebration. Na mea o le tatou laina o le tatou imeli o le viiga ma le faafetai e foi i le Atua. ona o lana pule faasoifua aemaise o lona alofa faataitaitama lea ua mafai ai e le afine ia Tilani Finau o Fasitootai Satapuala ona aulia fiafia mai le 6 tausaga i le aso. O le tatalo ia saga faamanuia le Atua ia te oe le pele toaga i le aoga sa faapea le lotu. Ia e tumau i ou uiga tausaafia ma lou usitai. Faamanuia le Atua lou ola tuputupu ae matou te alolofa tele mo oe le pele. Once again, big happy birthday, baby. Alofaaga mai i ou grandparents. Ia, ia ma Malo tau, ia Aukilani, ia ma Tipolo, ia aemaise o aunties, ia mo uncles, your cousins, your one and only sisters, Veronica, ia e faasilisili o uma atu o Johnny Mafau. Manuia tele lou aso soifua. We love you, our Pele Tilani Finau. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times. Nā mea laina se i toe mai foi se tātou imeli, Apia Foliga, YouTube channel, ia le ai musika lo tātou. Manatua tā pena foi le polokalame, pe se manaia. Ioe, pe a leai sa'u meaalofa mo outou, faamalulu atu. Tausaga fou le la tātou agai atu i ai. Celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. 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 Ia, ua maea. Be le whataupaa o le auauna e whai mafonga whaaleo o le Pulega le Radio Samoa, mātou te whaamanuia atu aso soifua le malu o le tātou atunuu, tamā, tinā, o uso matua fafine se o lava nai whanau iti, o tō uma lava na whaamanuia tō aso soifua i le aso. Ia agalelei le matai o le langi, toe faaopoopo nisi tausaga se tele soifua ma ola ai, tātou manatua pea, ia avea pea i tātou e whaia lona finagalo. Manuia tele o tō aso soifua, happy birthday to you all. Sipoga Maria o Suao Felice Mikaele Lautua mea uma i le alofa, aumaia le alofa, ua leai se mea alofa. Aumaia le alofa, sa faamavae ai, se tino le alofa e manatua ai. Aumaia le alofa. Taimi tulai mai, 12 minute ona tā le itula e 8, tā le 8, tatou polokalame le vao pilipili, a o nisi o tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai le ofisa ma le agaga faaaloalo. E te malaga i Samoa i aso fiafia, aua e te alu ma ave le misela. Puipui e pele iā oe ma le tou pitonuu mai faamai matautia e ala i le faamautinoa o le faia o ou tui puipui ae te le i malaga atu. Ia, ma ave le pepa tui. Asiasi ane le info.health.nz book vaccine pe talanoa ane foi i le fale talavai o latalata ane ia te oe. Ia, e oki ai mea uma, ioe, manaia. Mai fautuaga, e le i tuua le atunuu. Ave lau pepa ngā ke u kaofi o le malae vaalele Professor Kui. A kaofi o le malae vaalele ngai fai le i ai. Whaari muamua mai kou kui ngā pō whai kou kui. E makautia a. Ai fai, a kaofi mai loa le malae vaalele. Le foi maku fia vaai mākou i kou pepa i mākou ako le, e leai se faamai ia mākou ako, ia o lena. O le lotu faamanatu a tama whanau o le aiga o Sa Simanu i Niu Sila. E ia i Fatalele le paia sausaugata o Samoa. Faapito lenei faasalalauga i tama whanau o lenei aiga Sa Simanu. O lo o alaala ma papaaao i Aotearoa nei, o le upu a le Tusi o le Isaraelu moni e tatala le faamalama ma vaavaai atu i lona nuu, ia ma lona siosiomanga o lea. I le ava ma le faaaloalo e faamanatu atu ai si o tatou aiga, tatou lotu faamanatu faale-tausaga e pei ona masani ai. O le a faia i le Aso Toonai le aso 3 o Ianuari i le Fale Kaute Pasifika, numera 100 Seaton Road i Frankton i Emetone. E amata i le itula e 10 i le taeao. Manatua mai le lesitala a le faletama faamolemole. E le manaomia ni taitai aua le popole, fa ia size 2 lau saunia. Ioe, e le popole se taitai makou o le a kani lelei outou. O lo ua saunia uma i Emetone mea tausami, ia aua lo outou afio mai ma tala mai i ao. Mo nisi faamatalaga faafesootai i le telefoni 027 241 6179, 027 241 6179. Koe loku kasi anga upa ula o pengikala 027 241 6179. Po o luga o le Facebook, ia, po o sui o le komiti. Faafetai lava, sainia le komiti o Aiga Sa Simanu i Niu Sila ma le agaga faaaloalo. O lena, pau ngā faasilasilaga a le manaia ia, tulalata le tausaga fou, ia ae puupuu loma faasalalauga ma faasilasilaga. Samoa le atunuu pele, e leai se faiva e asa ma se maumau. Fai e le o atoa le faalupeina foi o faasilasilaga manu ave i fale. Poto le tautai se lena tiama, faamagalo le aufaigaluega. Ae a vili mai le 0922 1593 le numera, talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa. Ia pe a toe oo atu i taimi e tatala lelei ai ia tatou, le tatou ofisa i le tausaga fou i le agaga faaaloalo. Ia ma le pulega le Radio Samoa, ia momoli atu le faafetai tele lava Samoa le atunuu pele, lea lava o le a faaiu lenei tausaga o lo o faapena lava le taupati mai, lagolago mai tatou faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu, faamalo faafetai. Faamanuia le Atua ia maua le mamalu o le tatou atunuu, tafaifio le kelope, Samoa na lua le atu Pasefika o atunuu uma o le lalolagi ma lenei atunuu. No pia i ai tama whanau si o tatou atunuu, uo ma e masani o aiga, afioaga ma alaalafaga, Ekalesia e fia, o le aufaigaluega paia a le Atua. Tatou maua faatasi o lava nai alo ma tatou whanau. Momoli atu lo outou soifua, tatou maua i aao laveai ma aao faamalolo o lo tatou Atua se tausaga fou manuia. Ia manuia le tausaga fou. Faatalofa atu ia Sinaleo ma si ona tuaa tina, Losalia, manuia tausaga fou. Faapea foi ia Pastor Ione Tamalii, le Pua ma le Faletua, ma le nofo alo, ia le Ekalesia. Faafetai foi le uso ia Sua Emosi Vilifiti Kalofa e uso. Malo faafetai. O lea lava e ke kaupaki mai i Samoa. Ia, a lea lava ua vaavaai atu i le faletua ia Maria, la e lototele lava, ae fai mai faatoa e foi mai le aso 3 o Mati. Ia alofa atu mo outou, ia na ou fiafia foi i le ta usoga ia Pati aua na ua atoa tino o le tama a Sua. Alofa atu Sua e momoli felefiti mo outou uma i Samoa o lo o eva ma le motu tele i Salafai. Ia pea foi ia Pasta Aukuso, Iosua, malo lava faafetai, le gata i lea, faafetai, Filogia, Sao, Peter ma le aiga, faafetai tele mo alofaaga, maua foi le tausaga fou, alofa o le Alii, ia manuia lava le tausaga fou, le mamalu o le tatou atunuu, ia talofa e le faletua ia Maria Filifiti, Salapa ia e le faigofie. Aua le popole, la ou te vaavaai atu i le keva, la e okay ma si ou uso ia Sua i Savaii. Aua le popole, ioe, e le o toe mamao foi. Fai mai o le aso 3 o Me toe foi mai ai. Alofa atu faletua, Maria ma le nofo alo, manuia foi le faamuli, ia manuia foi le tausaga fou. Nai minute le tatou polokalame o le Vao Filifili. It's summer, a time for gathering and reconnection with the ones we love. Right now, measles is travelling across the motu too. It spreads easily and can cause serious illness. We can show our care for whānau and protect them by making sure we're well when we see them. The first symptoms of measles can be a fever, cough, runny nose, red eyes, or rash. If you notice any of these, get advice straight away with a free call to Healthline on 0800 611 116. Got something unusual to get rid of? E-waste or a hazardous or random item? Don't just chuck it in the bin. Find out where it goes at aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. Tāmaki Turuki. All together, Auckland. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Radio Samoa. Lagona wa o vaai atu wa e savali mai Le lalelei o Samoa o oe maua filifilia e faatasia i luma o le Atua le alofa moni. Feagaiga ua oti O lenei maama i lou lima Le faailoga lou alofa O a matagi tetele Lau pele talitonu au e te fefe O le one tele o le sami Ma fetu uma o le lagi Le faatusa lena o lou alofa O lea ou te uma i le tautoga. Ua ou sauni o te taoto atu po o le a le umi E tele galu e fati Tuu mai a lou loto fausia se olo Le mafai e se isi ona solo E lae le goto. Ua tasi taloto O lenei maama i lou lima. teu mai le totoga. O lenei ma mai lou lima, le faailoga lou alofa. O a matagi tetele, lau pele talitonu au e te fefe. O le one tele o le sami, ma fetu uma le lagi, le faatusa lena o lou alofa. O lea o teu mai le tautoga. Le faatusa lena o lou alofa. O lea o teu mai le tautoga. Ua logolena ia ma logolena ia tea. Ua talave le matagi le ea. Ua puaina le manogi o fuga laau. Pei o le faaea e Samoa o tama fanau. Leitioa le toeaina fepoa pati taoto i lona lasa tausili o ua manumalo i le toa lona loto. O le toa malosi e pulea lona loto. O le toa lea na ia ia le olo, le semea o lona loto. Ua matua le foaga Samoa ua gao oe lava. I le lalolagi tele o fagatama. Tuafale i le papa, lumafale le moana. E uiina e mativa, ae taumafai lava. O upu a le tatunu o si mea magumagu e maua filemu. Tauina ia hui ma Sipoga le susuga o le vaega e afio semo le tupuga i oe matagofie faiva e tapuaia e ae ma le manuia. Taimi tulai mai lea ua 2 ma le ave minute ua tea ai le itula e 8. Ia lea ua tapena mai foi tamalii o le atunuu, ia pei ona silafia ai foi le fetalaiga a Lofipo, fetalaiga a Leulumoega, le Vaivai ma le Malo. Ia aemaise foi fiafia le agaga lea ua feiloai foi ma le susuga ia Sua lenei po. Ia ua faaopoopo mai foi le tatou polokalame viia ai lo tatou Atua. Ia e manuia lau faasoa Samoa lenei po. Usi maia lau faafofoga. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofamamao ma le utaga oo a Samoa, o le vao filifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vao filifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua auā le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae auā e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganu o te fiafia i ai. Ia. Malo faafetai lau Afioga Matua Taulagi Taito, faafoeina o le tatou polokalame foi i lenei afiafi. Ia, ae ou te manatu foi ua avea lenei avanoa taua ua aumai e le fetalaiga ia Leulumoega, Vaivai ma le Malo, o lo o taisoa le tatou polokalame i totonu o Aotearoa nei. Ou te faamuamua ai se tala aua le faafofoga mai o le tatou atunuu. Vaeane tafatafa o le Afioga i le Taulagi ia Tofa. E ou te muamua ona ou faatulou Samoa i lau faafofoga mai i lenei afiafi. Ia, aua aiga ma tama, tama foi ma aiga, faapea foi ia le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia e tainane foi Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. O paia ia Samoa mai lava i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le fa o Saualii. Ia po o Fili foi ma Puletuu na tauilo ai Malo. E le mafai foi ona faagaloina lenei polokalame. Faafofoga mai Samoa le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faatunapaulia i so o se Ekalesia, e le gata i si o tatou atunuu i Samoa, ia faapea foi le tafa o lenei atunuu, ia ma tafa o lenei lalolagi o lo o galulue ma papaaao ai ia le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia malo fai o outou faiva. O la outou tatalo e manuia ai faiva o Samoa. Malo faafetai. E talitonu le tatou polokalame ua lamalama faaiu foi lenei tausaga. Toe o se aso po o ni nai itula ia ona tatou aulia lea o le tausaga fou. Ia o ia mea uma, ia tatou te talitonu e le mafai ona tuulafoaiina i tatou i lo outou soifua ma lo tatou ola i lo tatou Tapaau Sili i le lagi. O lenei foi afiafi, ia ua ese foi lagona o lenei afiafi, ona o le tatou polokalame masani lava ona faafoe e le fetalaiga ia Leulumoega ma nisi foi o tamalii o le atunuu, pei foi ona outou faafofoga mai i le vaiaso talu ai i le tofa i le matua ia Tuipea. Ia, ua ese foi le tulaga ua i ai ona o le galuega ua valaauina. Ia, o lenei afiafi, ia, e pei ona outou silasila mai Samoa, ua matou faatasi ma le Afioga i le Taulagi, le Afioga ia Tofa. Ia, o se tasi foi o uso, vaeane lava paia ma mamalu, ia, o se tasi foi o tamā. Ia, faateia foi au i lenei afiafi ina ua ma talanoa ma le toeaina, ia, o le aso anapo na atoa ai lona 80. Malo, faafetai i le alofa o le Atua. Ua aulia le 80 o le Afioga i le Taulagi ia Tofa. Tatou tatalo i le Atua ina ia toe foai nisi tausaga se tele aua lona soifua auauna, e le gata i totonu o aiga ma le Ekalesia, ia aemaise foi o nuu, ia aemaise lava o le tausiga o alo ma fanau. Malo faafetai. Faafetai foi o se taimi e ona fetalai lea o le fetalaiga ia Leulumoega aua le afio mai ma tala mai, a ou te talitonu o le mafuaaga ua afio mai ai le Afioga i le Taulagi, ia ua valaauina foi e le fetalaiga ia Leulumoega ma au nei ma le tatou polokalame o le Vaofilifili, ia e tuutuu mai foi lona aao aua le faasoa i le aganuu ia ma le gagana, ia aua le tatou polokalame i aso lua uma. Ia, o le mea lea e lagona ai le agaga faafetai, ia ona e le o talitualimaina e le Afioga i le Taulagi le valaau atu, ia ua fiafia lava le agaga ma le faamoemoe ua talisapaia e le toeaina nei Ia, ua maua i le aso nei, ia ua atoa lona 80. Faafetai i le alofa o le Atua. Aua e seasea ona ausia le toatele foi tama ma tina o le tatou atunuu ua ausia. Ia, a o le alofa o le Alii, ia e le mafai ona tuulafoaiina le alofa o le Alii i lo outou soifua. Manuia le aso fanau po o le aso soifua o lau Afioga i le Taulaga. Ia, o le tala lea ma le faamatalaga. Ia, ae ou te manatu Leulumoega o le a lafo atu le avanoa i le Afioga ia Tofa, Afioga Matua Taulagi, se i saunoa foi i lona agavaa, ia, ma galuega foi o lo o feagai ai, aua o lea ua valaaulia faapitoa e te lua toalua atu i le ofisa nei. Ia, ae ou polo mamao mai atunuu i fafo, ia ona o le tatou polokalame. Malo faafetai, faafetai foi i lau fetalaiga Leulumoega. Ia, aua o nei mea uma, o le toatele ia o le mamalu o le atunuu e lava le faautautaga, le tofa ma le faautautaga, le autalaia o le atunuu ou te fai ai. Ae a fai atu loa i luga o le polokalame, oi e leai la. A lea faafetai i le Afioga i le Taulagi, ia, tuuina atu le avanoa i lau Afioga Tofa. Malolo atu i le alofa o le Atua, faafetai. Malo faafetai. Ua faamalo fetalai Saleaula. Na ua faavailolo le ulumoega ua lafo lava ia te oe e te taimatalii ma amata lo tatou faamoemoe. E o le agaga maualuga lava o avanoa nei e mauagata. Ae faafetai i le tofa ma le faautautaga ua ae, ua afea ai si ou tagata vaivai. Ia, tatou te tausoaina le amo aua ou te iloa e mamafa le galuega e le faigofie. Leaga o la e silasila ma faafofoga le atunuu. A o le agaga faafetai o lea ua uma ona e faafetai, momoli le faafetai i luma o le Atua, o lo o faafofoga le paia o le atunuu, Tama faasau o le lagi, so o se fatafaitaulaga o lo o nonomanu ma punonou i le ao ma le po ma tuu atu Samoa i luma o le Atua, ia manuia ona faiva. Ua faafofoga foi le paia o aiga ma tapaau o lo tatou atunuu, aiga o tama, aiga o nofo, aiga o papa, lea ua uma ona e fetalai i le taimi ua sola, ona ou manatu lea, o le a ta seelua ai lena. A o lenei afiafi ma lou oo mai, e o le upu moi lava na faateia au i le telefoni. Ae ua onapo na ou nofo ai ma ou mafaufau, e i ai lava le tala lea ou te fia fai atua ina ua ou malolo mai le palota o le failautusi o le matou aulotu. A o le isi Aso Sa, fono le matou itumalo ae toe faatulai au e avea ma fofoga o le itumalo. Lea la ou te auauna ai nei, lea ua savali ai nei le 7 tausaga. O ananafi na atoa i ai lou 80, ae taunuu le telefoni, ua tatala foi se avanoa, pei o lenei afiafi. Lea ua tatou faasoa. Ona ou talitonu lea, ona ou faapea lea i lou manatu, se Atua ina alofa. O lou faapea lea, o lo o i ai lava galuega o lo o faatali mo au. Lea la lenei afiafi, ia, o lou oo mai, ia, e le o ia te au foi se atoatoa. Ae o le tatou galulue faatasi ma le pulupululima faatasi, ou te iloa o le a manuia ai lo tatou faamoemoe. Samoa ma lau tapuaiga, momoli atu le faafetai tele i lenei tausaga o le a mou mali atu. Le malaga umi na o tatou malaga mai ai, sa tatou faafesagai lava ma le oti i taimi uma. Ae a, sa faalagolago lava mea uma i le Alii o le toe tu manumalo, o ia lena sa faatonu folau i la tatou folauga. Toe o se aga, ona tatou tulou i lele atu lea i le tausaga fou. Ia, a o lenei afiafi, ia lea ua saunoa ma fetalai Saleaula, ia o le a fai lea ma sao o le polokalame lenei afiafi. Manuia le faasoa ma le agaga faafetai. Hello. Malo, malo. Malo fa saunoa i lau Fioga kai o Kofa, ia po lau susuga foi Sua. I lenei afiafi e ua maka e fia vaai e pei o le kala e fai le vaa o le tamaloa Lufilufi. Sa tau makemake foi lagona ina ua faamavae le Kofa ia Tuipea po o le afioga i le Tiakono, po o ai se toa, a o ai se o le a toe seea se evae o le tofa ia Tuipea po o le susuga i le Tiakono. Ae faafetai i le Atua ua na aumai le faasinoga, tatala le avanoa i lau afioga Kofa. A manatu foi i le soifua matua o i ai, ia, matou te talitonu e matou te utuvai i le tofa, toe ulutaia o le atunuu o lo o i ai nei. O le mea lea Kofa faafetai tele ua tuu mai lou aao pei ona fetalai atu ia le tofa ia Alofipo o ia o lo o pule le tatou polokalame. Ia faafetai tele. O le a maua se isi matou toatolu atu ai ma le susuga ia Kaito i po Aso Lua pe a toe ae le tatou faamoemoe. E pau lava loka faanoanoaga, ia sa ta manatu o le a tulai mai se isi tumua, ia a o lea na amata mai le tatou polokalame, ia o pule lava ma pule ma pule ma pule, ia a na o tumua seivagana le afioga i le matua taulagi ia Kaito. Ia ae leaga foi ona tofi ma ona tiute. Ia e moni ai Lofipo. E ese lava le talanoa i tua, ese le talanoa fogafala i luga o le leitio, ese le talanoa i luma o le atunuu. Ia e pei o le itu lena ou te nofonofo lava ma ou matau, o le a se taimi o le a papale mai se isi sao o se tumua, ia o lea foi e i ai le tatou faaleoleo le afioga le tofa ia Mataafa mai Samoa, ia leaga o la e i Samoa le tofa ia Palauli i Samoa, ia o le itu lena ua lagona ai le agaga faafetai i lenei afiafi. Viia le Atua le lou soifua matua, 80 tausaga, se alofa i le Atua ina tele, amuia oe. O lea e tau kamuta atu le, le mea pe oo atu i ina le 70 pe leai, ae viia le Alii i lana tausiga i lau Afioga. Vavae lupe atu le uluega mea lea me se tatou patipati mo le 80. Afioga ia Tofa po o le susuga ia Sua, viia le Alii, faaopoopo nisi tausaga sele o lou soifua. Ia, ae ia mai ma tala mai ao le ua tatou mafuta i le agalelei o le Alii, ia, ae manuia lava le polokalame, tapuai atu ma le agaga faaaloalo, manuia foi le faasoa a le atunuu. Faafetai lau susuga i le Ao Kaiko. Ia, ou te manatu i lenei afiafi Samoa, o lea ua tatou tutu i siupapa le 2025. Ua uma le faitau vaiaso, uma le faitau masina, ia o lea ua tatou faitau itula ona tatou savalia lea o le tausaga fou. Lea ua uma fetalai Lofipo e molimoli le faafetai i le Atua. Ia ua i ai le manatu se i i ai foi se suiga laitiiti o le tatou polokalame. Tatou polokalame i lenei tausaga, ia ua i ai le manatu o le polokalame o le Vaofilifili, fai se suiga laitiiti, o le a tapena sina fagogo laitiiti a le Vaofilifili e sauniuni ai sou oso, tapena ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. Ia a o faitau itula ona tatou taunuu atu lea i le tausaga fou. O le mea lea Samoa, usi lau faafofoga ma lau silasila, lea o le a taumafai atu le Vaofilifili o Samoa ia i se tala faapitoa mo le agai atu i le tausaga fou. Ma lou faaaloalo. Talofa Samoa, ia mau lau nofo ma ia lelei lau faalogo. O ngai mokugaafa o le vaofilifili o Samoa, e lauama tootoo ai lau malaga i lenei tausaga fou. Ua faaulutalaina e faapea, o le taavaoga a le agelu i le nuu o agaga, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. O le taavaoga a le agelu i le nuu o agaga, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. O le mativa fesagai ma le lē tagolima, o le mafuaaga lena o lou moe vaivai ma le moe gapepe ina ua maea feau o le aso. Ae peitai, na fagua mo ni oso o lou tino i lau miki sa fai. Fai mai lau miki, ua ou vaai atu i le agelu o lo o faataupupula mai ia te au, ma ona foliga e i ai se feau o lo o taumomoli mai. Ioe, o le taavaoga lava a suli o le lagi e gagaga ai le pogisa. E sulu ia ai taimage ma maa taua o lo o tatagu i le alikitai. Ua ou vaai atu i le isi lima o le agelu o lo o uu mai ai le tusi, a o le isi lima o ako, ma ona apaau lautetele papae e pei o pa pupugi o sioga lona pupula mai. Ona ou faapea lea, Oi auē le Alii e, o le a ea le uiga o nei mea? Po o sa'u miki ea po ua talavalevale, e pei o upu o sulatoga a loo matutua o le matou nuu. Ua ou vaai atu i ako ia e uu mai e le agelu, ona ou manatua vave lea o le lauga a si toeaina o Tanielu, le faifeau o si o matou nuu o Matautu ua leva ona maliu. Sa ia lauga ai i ako ia na sau ma le agelu i le lalolagi nei, e fue atu ai le faafetai o le faatoesega ma manaoga. O vaega ia e tolu o tatalo a tagata o lo o soifua ma ola i le lalolagi, a le Atua na ia faia. O le magogi la o le sala a le alii o le po, sa ia aumaia le fiafia i lou loto, a o ma faafesagai pea ma le agelu o lo o faataupupula mai pea ia te au. Ua i fale le makega, ua tuutuulima foi le vai o le tamaloa, ua ou mautinoa, o au lea e faatali mai ai le agelu. Po o fea o ako ia e tolu o le a tuu i ai sa'u meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. Ua ou tausavali atu po o fea o ako ia o le a tuu i ai sa'u meaalofa, po o se matupalapala mo le Atua i lenei tausaga. Ae ou sa ou faalogoina le tuumumusu mai o fili mamake o le po, na malie ai lau faalogo. Sole, sole Vaiea, aua ne i afisia faakamalemai ni faaletonu o ananafi. O ananafi lena ia fago lava. A ia fai oe ma faatufugaga o le aso ma Ielua, auā o oe o le tagata e sesē ma faaletonu. Ona ou savali atu lea tuu lau meaalofa i le ako lona lua, ako le faatoesega. Ua te i i le liliu mai ma faapea mai le agelu, Aisea ua tuu ai lau meaalofa i le ako lea? Na ou tali atu i le agelu, o au o le tagata agasala ma sesē ma faaletonu. Sa ou vaai atu, pei e tau luelue le ulu o le agelu ma ona foliga e fiafia. Ona liliu loa lea o le agelu ma mou loa. Ua silasila mai le Atua i le lagi, ua alu atu le agelu ma ako ia e tolu. Ua tatala le ako muamua o le faafetai a tagata o lo o soifua i le lalolagi. E le afa le ako, e le tumu foi. Tatala le ako o faatoesega, e afa foi le ako e le tumu. A o le ako lea e taugau atu ai le tua o le agelu, o le ako magaoga a tagata o lo o tafili saunoa i manuia o le Atua i le lalolagi. Ona pei lea e soisoi le Alii ma faapea, Oi, o tagata o lo o feola i le lalolagi, pei e le fiafia e ola faafetai. Po o le a se mea lelei e fai e se isi, e le mafai ona faafetai. Ae se i faafetai mai foi le ola ma le malosi o lo o foai atu i lea aso ma lea aso. E foliga mai foi e le fiafia e faatoese. E tiga lava ona faula'i sese ma faaletonu, e mumusu e faatoese, e tuli lava le alavaa o le tagata ia. Ae talofa o le mausa lea ma le natura o le lalolagi, o le manao, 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 manao lava. Talofa e i le lalolagi, aua o le manao o le pogai o mea sese ma mea leaga uma. Ou vaai atu lea o le a tuu e le agelu le tusi i le alii ona ou nofo tata lea i luga ma ou vaavaai solo i totonu o le matou fale o lo o momoe gapepe pea si o matou aiga i le tulua o po ma ao. Ona ou mafaufau lea i lau miti e pei e li'a ou tino. Ou mautinoa ai, o au lea sa ou moe i Pulotu i le nuu o Agaaga. Ae o se faamanatu foi Samoa mo le tatou savaliga agai i le tausaga fou, ua tapena sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. A o fea o ato ia e tolu o le a tuu i ai sau meaalofa mo le Atua? O le taavaoga a le agelu i le nuu o Agaaga e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. Manuia tele le tausaga fou. Soifua. Ia, Samoa, o le motugaafa lena a le vaofilifili o Samoa i le tatou malaga faaauau i nai itulā o totoe o lenei tausaga 2025 agai i le tausaga fou. Afai e aoga, viia le Alii. Ia afai e le aoga, faatafea i nuu e aua ne i toe manatua. O le mea lea, ia, lenei afiafi Lofipo ma lau Afioga Tofa, ia o le tatou tala lena ua faafofoga i ai le atunuu. Tala e fuafua mo le tatou agai atu i le Kerisimasi, ia tapenapena o tatou tagata, ia aua le tatou faigamalaga faaauau i le tausaga fou. Ia, taimi foi faasoa mai le atunuu, ia pe tatala foi le laina pe le tatala, ia nai lau tofa Lofipo le polokalame o lenei afiafi, ia po o le a so lua faafofoga. Ia, faafetai vaivai. Ia, o, o le, o le mea lenei o le, e i ai le, le tofiga foi lea e i le, e i le EFKS o le, e i ai se faleupolu o le, o le tulafale ia po o le mataialii foi. Ae i ai mo le tofiga foi lele o le a foi, o le aoao fesoasoani. A, a o i le Metotisi, e i ai le tofiga e ave i faleupolu ia ma mataialii, ae i ai foi ma le tofiga foi lele o le failauga, o le failauga o le talalelei. O le tatou uso lea ua maea atu nei o Tuipea, o le mea lena sa ia Tuipea. Ou te talitonu foi, o le mea lena lea ia te oe, o le mea foi lena lea le le afioga i le matua, le afioga i le taulaga. Aoao, e leai se tofiga o faalelotu. Na o le matai e tausia le aiga. O le tatou polokalame ma le tala lea ua faitau nei, tutusa lelei lava oulua. O le, e pei e, o lau tilotilo i le tala lea, e pei e tolu lava ato ia e aumai, a. Pei o le malie foi o le tala e, o le, o le, o mafaufauga ma fatufatuga na fai ai le tala e pei e le tumu i se faafetai, e le tumu i faatoesega. Sole, a o le ato la lea ou te tilotilo atu i ai manaoga alii e faulalai sole matua tumu lava ma fau mai solo i alii. Ia, ae lafo atu i le afioga i le, aua o lau tala lea na fai atu muamua, aua leaga o le toeaina lea, leaga o le failauga faamaonia o le Ekalesia Metotisi. E lua la mea ia, e lua la ia mea ia e fealuai ma le toeaina lea. O le failauga o le talalelei, Ko e failauga o le aganuu, e faapena foi lau tofa. Malo le saunoa Saleaula. Faafetai foi mo le finagalo faaalia. Faafetai Leulumoega mo le tala. E ese le manaia o le tala. Faafetai mo le galuega. Leaga e le faigofie, o mea o le, o le tapenaina o se tala. Ia lelei o ta manatu ma o ta mafaufauga. E tapena ai. Ou tilotilo i upu amata o le tala fai mai o le mativa fesagai ma le lē tagolima. O le mafuaaga lea o le moe vaivai ma le gapepe. Ia ua sao. A ka iloa ka ke mativa ma ke le tagolima, ia, na ke ea lea ua ka moe gapepe ua ka le tautala i se isi. Pei ua ka le ka fia tautala foi lea ua la ua ka mafaufau atu. Ua leai se mea ta te tua i ai. A o la i ai le mea ta te tua i ai. O la i ai le mea ta te tua i ai. O le, o le, o le taua o le tala lea i lau tilotilo. Fai mai, e afua ai sau meaalofa mo le Atua i lenei tausaga. O lona uiga, o le tapenaina o sou oso. O lea afai sa leai sou oso na tapena i le tausaga nei la a mou atu. Ia la ua avatu le alafua lea te amata ai mo le tausaga fou. Ia e oo atu i le tausaga fou, ua iloa le oso lea la e alu e tapena. Ua iloa le oso lea la e alu e tapena. Ua lea foi sau i le vaega o le tala. E faalekele i le faafetai ma le faatoese. Ae pei e kele i le, i le manaoga. A ia leaga o le natura lea o le tagata. Tiga na kele mea la i lima, ae le uma le mea o le losilosi ma le, ma le manao tele. Ia a o le manao tele na e tupu ai isi mea e le manuia o le soifuaga ma le olaga. Ae tatau lava na, na paleni. Paleni le faafetai, paleni le faatoesega, paleni manaoga. Lea la ua ou tilotilo ma ou matamata i le tala, faamalo faafetai. Aua pei ona e saunoa, na e manatua le tala lenei faatoa 15 ou tausaga. Ioe. A o lea la ua oo mai i le tagata matua, a o lea lava e te manatua. Lea foi ua e faataotoa le tala i le, i le, i le, i, le, i ou mafaufauga. Momoli atu le agaga faafetai tele. Leaga e le faigofie le mea nei o le tapenaina o se tala i se mea faapea. Ia ae faafetai i le, i le faautautaga tatala. Lea ua faafofoga foi faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia, mafaufau loloto oe po o le a le ituaiga oso lena o le a e tapena ai mo le 2026. Ia, o se faasoa atu lea ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Sao lelei Lofipo lau fetalaiga. Lea ua ou vaai atu i le i le tatalaina e le Afioga ia Kaiko o Mataitusi o le tala, ia e moni lelei le lau fetalaiga. Ua ou lagona lava le fiafia ua ua e le gata i le itu faaleagaga, ia a o le itu faaletino lea la ma toalua atu ai ma le Ia ua silafia foi lenei mea o le manao pe a tatou talatalanoa ai. Tiga na fai mai si tagata foi lea e tutu i o i le fua au mea e te alu i Samoa, ua lava lea ua a ua ova atu kilo o le agelu talu ai le i le manao o le tagata o le lalolagi ia lau atu, lau atu, lau atu. Ia pei o tatou. E tau le ano tele lena mea pe na ona faamataosi lava le faafetai ma le faatoesega i le Atua, ae oo loa i manaoga, tumu loa. Ua manatua foi le tatalo a si toeaina foi lea na ou vaai ai i luga o le luga foi o le Facebook na ou vaai ai, e ese foi le taua. I le vaitaimi foi lea o le Koviti lea na i ai. A, lea na faapea le tala a le toeaina i le loomatua, lea na tatalo le toeaina a o lea e nofo le loomatua i le taimi o le Koviti, ia e alofa atu i si au fanau la i Amerika. Ia e alofa atu i si au fanau la i Ausetalia. Ia a o si au fanau la i Niu Sila. E le i uma lelei le lotu ae saveu e le loomatua le ili fai mai, e i ai sou mafaufau, o lea e fai le Koviti ae fetulinai solo le Atua e alu i Amerika, e alu i Ausetalia, e alu i Niu Sila, a o lea e fai le Koviti. O nai mea faapea foi lea tatou te talatalanoa ai mo tatou agai atu i le Kerisimasi ma le uma foi le Kerisimasi ma le tausaga fou. A o lau saunoaga Tofa, e moni. E moni, o lea ua ou taua le le igoa o le faifeau ma le matou nuu. Ia manatua o le, o le, o le toeaina lea sa ona faatuua le nuu, le, le matou lotu i Matautu, Tanielu Meni. Tanielu Meni. A o le toeaina, O la ka mea fiafia lea ta te alu i le lotu i Aso Sa uma. Faamatalatala ia le toeaina foi e faatoa sau ai lana lauga, ia e le mafai ona galo ia te ita ia mea e manatua pea, manatua pea. Ia o le mea la lena ua tago foi tau fatufatu se lagona. Ia, sa i ai foi le taimi muamua lea silafia e Alofapo ma Taito ma nisi foi, sa i ai foi le tala sa ave i Samoa, le tauvaga tala faa-Samoa, le isi vaitau foi lea sa ta foi i luga o le tatou ia vaitaimi o le 2019, oso foi le Koviti, ia, ke a ua le ai le tauvaga ua lavea i le faamai ma le mafai ona fou ai. Ia, ae o le autu lena o lenei afiafi mo le tatou agai atu mo le tausaga fou. O a ni o tatou faaletonu ma ni o tatou fetuatuanai, ia faatafea i nuu, aua ne i toe manatua. Tapena lelei sou oso mo le tausaga fou, ia, ia fou mea uma i le vaai. Ia o lau lea talanoa atu i le... E i ai nai upu laiti lava ia tatou faasoa ai manu o lea e maua le taimi, aua o lea... Upu ia Alofapo, o tagata tusitusi mai e faalua ai le tatou tala, o le upu e fai i le matua uu ma le auseepapa. O lea ua tau le ala, ua tini le matalalaga, ua sooula le fala. Ia o na ua lua silafia lelei le mea e faaautu i ai, ua matua ma le auseepapa i le galuega e fai e le matua uu ma le auseepapa i falelalaga a loomatutua. Ia, lea ua tau le ala, ua tini le matalalaga, ia ua sooula le fala. O le isi upu lea i lalo ifo, ia e fai i le akoga o Fale Samoa foi o tatou, Maota o Samoa. A o faatasi le tuulau ma le lavelau, ona au lea o le igailau ma tau i le auau. Pe a o faatasi le igailau ma le lavelau, ia ona tau lea o le igailau i le auau. Ia o nai upu e faatatau mo le tatou malaga faaauau o lenei tausaga. Ia na ua lua silafia le tini le matalalaga, sooula le fala, ia mea faapena. Ia ma le isi tatou upu lea ua ma le toatele o tupulaga i le taimi lenei, masalo e le i vaai mea e tau o se lavelau. Malie. E le vaai mea e tau o se lavelau, ia tatou uma e leai se isi na soifua mai loa nofo i se faleapa. Ia, na tatou kuluia uma i falelau ma tatou agai mai Niu Sila. Ia pei o nai upu ia ka tou talatalanoa ai. Ia na i ai lea o tatou alofaaga ma lou faaaloalo Po ma Kofa. Malo, faafetai. Faafetai i lau fetalaiga Vaivai Malo, lau fetalaiga Leulumoega. Manaia foi nai nei upu tatou te faasoa ai. Malie. E lua upu te aumaia e taaofai ai vaega ia e tolu lea na e aumaia. Malie. O lau tapenaga mo le tausaga fou. Malie. A e tilotilo i lavelau ma le tuulau, a, le mea lea o le lavelau, a. Yeah. Ia, ua tau aso foi pei ke, o le mea foi lea e tui atu i luga. Yeah. Ma sau lea i luga o le afa toe toso mai i lalo. A, afai o mafaufau tamaiti i aso nei i le mea foi lele sa tofi ai ula o le toipua, a. Yeah. Pe tai ata faapena foi lele, a. E tui i le lau na alu atu lea o le afa toso mai i lalo, e le mafai la ona mau le lau, seiloga ua mau lelei le afa lea, ia ona faasolosolo foi lea o le lavelau. A. O le falelalaga lea pei ona e taua, ia, a tatou tilotilo i lenei galuega, e le o se galuega e faigofie. Afai o le nofo, e nofo i le aso atoa, ae le o se ie foi e tasi se aso e lalaga ai. Ioe, tatou tilotilo la i mo le onosai o le matua uu ma le auseepapa. A. Aua a e le onosai e le tau le ie lea i lona taunuuga. Fanua e, aua afai e te le onosai i le tapenaina o le ie lea, lona uiga e alu alu te i a ua tuu i latou i pei o ia upu. A ua le tau le ie i lona taunuuga. Lona uiga e faapena le soifuaga lea tatou te i ai. O a tatou tapenaga uma, tatou te fuafua lelei mo le tausaga fou. Ia amata le tausaga fou, ia ua faataoto foi se alafua e, e savavali ai ina ia manuia tapenaga ma laasaga uma. E pei o se tau fesoasoani atu lea. Ae pei o malo. Malo, o lea ou te tilotilo atu foi i le upu lea, aua o lea e sau faapea, a o faatasi le tulau ma le lavelau, ona au lea o le inailau ma tau i le auau. A, ia pei o i le upu lea lea e fai tamaitai. A, e au le inailau tamaitai. O le a tonu le uiga o le upu lea inailau? Ia a tatou pei ona saunoa ia Kofa, o le tuulau ia o le o le tagata lea e tu i lalo mai me pese lou. A o le tagata lea e nofo ma le lavelau, o la e ae i luga o le fale e tago mai la i totonu le, i le mea lea e lave atu le lau i le lavelau. A. Ia tago mai loa le lima. Ia. Ia ona sei loa lea faamau le afa. Faamau le afa. Ia o le inailau la, manatua seiloga e tau le inailau i luga o le auau o le fale lea e faalava. A, ia faatoa tau loa lea o le tau loa o le ua au le inailau. Au le inailau. Pe a oo i luga o le auau, a, a alu atu la e pei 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 o foi fetaui ma le mea lea na faafesili ai Alo. A ia nai upu ia. Manaia foi le tatou tala lea pei ona ona faitauina. Ae lea ou te tilotilo atu i le taimi. Ia. Ae o se vaega taua lau fetalaiga Leulumoega Vaivai ma le Malo ona o lea faatoa pau mai ia le Afioga i le Taulagi i le tatou polokalame. Ia, e ao foi ona ua fesiligia foi ia le Afioga ia Kofa, e, aua ou te talitonu e i ai galuega sa feagai ma le Afioga ia Tofa, ia, aua e tatau foi ona malamalama le tatou atunuu i le, aua o lea lava e silafia o lea e o Tofa e mai Savaii i le itu faasaleleaga. Ia, ae tuu atu pea le avanoa i le Afioga ia Tofa se i saunoa, ia, ona tala ai loa lea o le tatou laina, manu o maua le avanoa aua o le tatou polokalame, ia, o i ai fuafuaga a le leitio e malolo mo le masina atoa, ia Ianuari, ia faatoa amata le tatou polokalame i le vaiaso muamua o Fepuari. A o lea ua maua le avanoa, ia, e afio mai loa le Afioga ia Tofa e maliu mai foi Leulumoega ma taumafai mai foi i Melepone pe a talo soifua loa soifua ma sou ola, ia, o amata loa lea, a o lea ua malamalama le atunuu i le Afioga i le Taulagi mo le avanoa Tofa. Ia. Malo faafetai, faafetai atu i lo nei po ma le tatou polokalame. Ia, lo faafofoga lo tatou atunuu. Ia o au, ou te sau mai le nuu lea o tau o Safua. Lalo malama i Savaii. A tau loa Safua, ona e manatua loa lea o le alali lea na usu ia Malelega le Toelau. Ia lea i ai le gafa lea o le alali, lea i ai le tupai matuna, tupai lelei, tupai siva. Ia, o le fagau lena au. Ia, ia, e tau loa Safua, ia o i ina, e pei o le tala foi lele, le fai e, e itiiti Nasareta, ae na tupuga mai ai le faaola. E itiiti Safua, ae tele lona gafa i le tala faasolopito o Samoa. Ia, lea la, o ina la ou te sau ai, o lou tamā, o lona tamā o le Siamani. A o lona tinā o le teine o le au Crichton. Lea na ou tau fai mai ia Sao e Malo. Ia, o le aiga na, ia, o le nuu o lona tinā o Nofoalii. Na i le aufau ma le aufaiumu. A o le tupuaga mai o le, o le tinā o le tinā o lou tamā, Taefu i Falelatai. O ina e sau ai. Ia, o le tupuaga lena o le, o le tinā o le tinā o lou tamā. Ia, a o lou tinā, ia o le Safua maoioi lava, o ona matua o Laulu ma Maulele. Ia, o lona tupuaga o lou tinā e tupuga mai le aiga Sa Peseta i Puapua. Ia, ona faasolo mai lea o le latou gafa sau i ʻIva, lea i ai le tinifu, ia lea na ou tinifu ai. Ia, o lou olaga atoa lava na ou ola ai i lou aiga i Safua. Taimi foi o le talavou, ia, e le i faigofie. Ia, e sa taumafai malosi lava. O le galuega a si ou tamā sa ola uma ai le aiga. Ia, ae na ou oo matua ua i ai lou manatu, e sili ona ou sau ou te saili matagi i atunuu i fafo. Lou olaga aoga, sa ou aoga i le aoga faiaoga. A o pei o le Ulumoega na na amata ai na, na, na sui lou tulaga foi ia i so o se mea. Aemaise lava mea nei tau taaloga. Ou te alu ese ma le Ulumoega e, e le upu moi lava Samoa e le i lavea lou, lou lima i se isi mea lea o so o se ituaiga taaloga. O le tamoe, o le lakapi, o le kilikiki, mea uma na sa ou fiafia i ai. Ia ua sau i nei, ia ua ese foi lagona. Ae oo mai la i le taimi nei, o le pei o le o le faanoanoaga lea ia te au, leai ma se isi o lau fanau e soo ia te au. E maua i fanau a ou uso ma ou tuafafine, a o lau fanau, e leai ma se isi. Ia ou te nofo lava foi lele ma ou mafaufau i ai faapea atonu ai ai se... Ae ua alu alu, na pau le le tagata lea e soo ia te au i le taimi nei o lou afafine laitiiti lea o le Wii. Sa aoga ia Tauanuu. Ia, o Tauanuu la na, na fofoa maia i lona olaga foi lea o le tautala faa-Samoa ma lea la ua oo mai i le taimi nei, ia la ua lelei lava. Ua lelei lava lana tautala. Pei la na e lagona ai lava lou fiafia foi lele i le si ou afafine, ia ona o lona agaga tauivi ma le agaga taumafai, e ui lava foi ina ote ma tele i ai tala, ia ae na o le nofonofo lava e leai se tala e fai mai. Ia o lou oo mai la i inei, ia, na ou, o lou olaga atoa o le, o le lamosa. A o le tupuaga o lou aiga, o le Metotisi. Ioe. Ia lea la ua ou toe foi lava i le Metotisi, ia ua faaaoga ai loa au e ai lou tofi failauga. Tele foi ia galuega i totonu o le Metotisi o lo o ou galue ai. Ou te i totonu la o le mea tau o le Komiti Faafoe. O le Komiti lea e le soona anu ia se isi. O le Komiti lea o lea e, o latou ia e talanoaina le faagasologa o le Sinoti, mea uma. E i ai le sea ma faifeau ua uma ona filifilia. Ia, a o lou sao i totonu, ia ona o au o le failautusi a le itumalo, lea ua maua ai lou, lou avanoa ou te saofai ai i totonu o le Komiti lea. Ia, o lo o ou galue ai nei la i le taimi lenei, na ou te tou lava i le toe failautusi o le, o le itumalo i lenei tausaga. Ia, e ui lava foi ina maua tino i mai, ae pule alofa le Atua e, o lea ua toe faafoisia foi le malosi, ia aua le tautuaina o lona finagalo. Ou te faafetai atu foi ua maua foi le avanoa e feiloai ma le matua taulagi ia Taito. Toe foi lava le tala i tua o Greylin Taito, taimi o taaloga o tasi le mafutaga autalavou. Malie. Ae silafia lelei e le matua taulagi, o le tagata o le kirikiti. Ke le i muli ai ia oe. Ia ae faafetai, faafetai lou soifua auauna. Faafetai, faafetai lau Lea ua Afioga Tofa. Lenei afiafi ua tatou mafuta ai, ia faafetai mo le soifua auauna ua te tu foi lou tofi aoao, ia lea foi ua toe galue i lea vaega o le tautuaina o le atunuu. Ia fiafia le agaga e faafofoga mai foi i polokalame i lea aso ma lea aso. Tai lava. Maua le faatupuga malosi. Ia, ae le isi mea sili ona taua, ia e te nofo atu i inei, ia e te coach ina le Crusader. Ua e talitonu la le mea ua ou oo i ai. Ia, ia, malo lava le faaea atunuu. Faafetai. Ia, pei o se lea la ua oo mai nei. Tofa. Ia, lea la ua oo mai nei. Ia, e lea la ua ou nofo ai loa i inei ma si ou toalua ma si au fanau. Ia, lea la ua pule alofa le Atua ua manuia ia foi le aiga ma taumafaiga. Ia, po o a le mea ia alofa le Atua ia umi le ola ma le malosi. Le a lava foi se tiute ma se galuega ua tofia e galue ai. Ia, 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 o le upu lava ia, ia faia ma le faamaoni. Ioe, aua afai e na ona tago e faatumutumulima, pei o lau upu lea e fai soo lava i isi vaega pe a matou faasoa, o le, o le tapenaina o se mea, aua ne i e tago faatumutumulima. Leaga o le tauvalea, tasi lava le sekone e te sailia ai. O lou tauvalea na e oo mai lava le faamau amene. Aua te faalagolago i lou atamai ma lou poto, leaga o le poto o le mea a le Atua. Ae faalagolago mea uma i le Atua, ia o i ina e aumai ai le faasinomaga e fai ai se faamoemoe. Ia o se tala atu lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Faafetai. Malo. Ioe, a Kofa, o fea tonu la le afioaga lea e te suafa ai, pe fia ou suafa matai, manu e. Ia, Ia ma momoli atu ai ou alofaaga i tou afioaga manu o faafofoga mai le atunuu. Ia, faafetai. Ou te tinifu i Safua i le aiga o lou tinā. Ia, ou te tofa i Saipipi i le aiga o lou tamā. Ia, o toa-14 matou, ia, o ou uso uma e matai uma i le aiga o lou tinā. Ia, na o au lava ou te matai i le aiga o lou tamā. Ua, e tele matai na aumai ia te au, ia ou fai atu, ua lava a lea. Ua lava ia lea lua ou te nofo ai ae o outou e faaaoga. Ia, lea la ua e oo mai i le taimi lenei, ia, ua tai fa tai lima isi. Ia, lea ou te patipati lava au i le lua lea ou te i ai, o lea ou te fiafia au i le lua lea. Ia, ae faafetai mo le avanoa, ae avea ia lenei taimi e momoli atu ai alofaaga i le susuga ia Soti ma le faletua ia Elona le faifeau o si ou nuu i Lalomalava. Ia, ia alofa le Atua ma faamanuia ia te oulua ma le galuega. Maua le Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faatalofa atu foi i si ou nuu, le amata atu i Vaisaulu, Lalomalava ma Safua. Le afifio o aiga ma le faletolu, ia outou maua se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, pau mai foi i Aotearoa nei, ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Sea, lau Susuga Paulo, ma lou faletua. Ia, aemaise foi le Komiti Faafoe o le tatou Sinoti, susuga i tausi itumalo, tausi Matagaluega, susuga i faafeagaiga, susuga i taitai ma le mamalu o le tatou Sinoti. Lea ua uma le Kerisimasi ma le tau, lea ua uma atu le Kerisimasi. Toe o se aga tatou taunuu i le tausaga fou. Ia alofa le Atua faamanuia i le tatou malaga amata, amata ia te ia, ia ae maualuga ai sona viiga. Ia o aiga uma, tuagane o si ou tinā la e faifeau i Amerika, lau susuga Enitima, ia faamanuia atu le Atua ia te oe ma le fanau. E ui lava ua afetu le malaga i le tinā o le aiga, ia o lo o soifua lo tatou Atua. Ia pau ifo lea i le uso o si ou tinā, a o e faalogo mai ia mua malaea, ia faafetai mo le mafutaga ua tatou maua. Alofa le Atua faamanuia ia te oe ma le fanau. Ia faapea foi lau fetalaiga le Tapaaufanua Tevaga, ia i le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe. Ia, sau loa lea i lau faifeau Faleatua, Faleatua Amelia, ma le paia o le Matagaluega i Otalo. Manuia tele le alo atu mo le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o se tala lea, manuia tele lenei afiafi, faafetai. Malo. Malo. Saunoa. E, foi le Tofa e e i ai lau fesili ua leva ona ou fia fesili ia te oe. Na ou faalogo i le tala i vaitau foi faatoa ou oo mai nei i Niu Sila ua se vaimea o le 1977. Na ou faalogo e i ai le tagata saoasaoa sa i ai mai le taimi lena. Ae na ou faalogo lava fai mai o Tanielu. E sao le tala lea. Fai mai e saoasaoa i le mea lea o le 100 mita. Ia, faafetai atu Lofipo mo le faafesili. Ia, o lea ua e fesili sao tonu lava i le tagata lea. O lea ua e fesili sao tonu lava. Na mafua le mea lena, ona o le taimi o athletic aoga sa fai i lalo kalapu. Taimi la na ou aoga i Leulumoega, na matou omai lea i trials, foi lele. Ia o le taimi lena o i ai le tamaitiiti le atalii o le faifeau Lamo sa sa faifeau Saleaula o sa, Tupe Safai. Ia. Ia, o le tagata e ia Tupe. Sa i Satolepai. Ia Satolepai. Ia o Amataga Amau, o Francis, o Vaalotu, pe toatele o tagata saosaoa sa i ai. Matou omai loa lea i trials foi aoga, sue loa le tagata o le finals. Ia, na o matou fai loa lea le matou taufutuliga ma le aualii. Ia, na ou mua ai lea, i le aualii uma ia. Ae o le aualii fai latou tala, fai mai na ou oso e le i pa le faga. Ia, na sau lou tausoga e aoga i St. Joseph, sau tau mai. Ia, faapea lea, o ia ua lelei. Sa tatou o la i le final, matou o loa i le final. Ou alu atu loa ou fai atu i le, i le tamaloa a Lorimar, aua o ia na sa sa faapaana le faga o fai atu, give me a handicap. Ma le tamaloa, why? Fai atu, leaga lea ua ou le fiafia i le tala a le aualii lea, fai mai na ou oso e le pa le faga. Ae give me a handicap. Fai mai, how much? Fai atu, give me 5 yards. Na e vaai lea i le mea lea o le a ou faia i le aualii. Ia na ou sau loa lea ou alu i le laina o na totonu. E 5 i, 5 o. Faigofie la ona ou tavaga uma le. Fai mai le tamaloa, oi, fai atu leaga o le aualii ua o fai tala fai mai na muamua ou oso le. Ia la ua fai atu e aumai la le handicap e 5, e 5 yards ko. Ia na aumai loa lea. Ia, o le mea la lena, na ona pa le faga matou alu. E afa le malae a ua amata loa ona. Pei lava e tutu a o la e alu atu pea le alu atu a le bulldozer foi lele. Ioe. Ia ua latou lava na uma la sau loa le ia, ia tupe na sa fai. Sau loa ma faatalofa fai mai, faafetai tele lava lea faatoa ou iloa nei. Leai alii e le, e na sao lava le mea lea na e faia muamua. E te le i oso muamua. Ioe, leaga sao a o le aualii ia. Ia lea la ua vaai i le mataga lea ua i ai. Ia, pei la o i ina foi lele na, na oso ai loa ma lou, ma lou fiafia i ai. Ia na ou alu foi lea i Leulumoega, a o aoga i Leulumoega. Ia o au na ala ai ona toe lalaga le au lakapi a Leulumoega. Aua a fai ia mo mea foi ia o study, a ou alu kitikiti lau polo lakapi i le i luma o le tini afi. Ia ua avea la lau mea lena na fai mea ua tosina atu ai tamaiti. Ia toe form up loa le matou au lakapi. Lea i ai ia, ia Kuala Vaimili. Ia, tasi lena tagata o le matou au lakapi. O le isi tagata o Nuusila, Nuusila, o Mila Sapolu, tagata uma lava na i ai. Sa i ai le au lakapi na Leulumoega matou i lena vaitaimi. Ia, pei o le mea lena na amata ai ma le fiafia. Ia, o atu loa le Rothman, lea na o atu ai ia Peter Snell, o Brian Wilson, o Ron Creamer, o Don Clark. Lea na sue loa le tagata e aumai. Lea na aumai ai loa. Aumai ai loa au i inei mo le 2 tausaga. Aumai ai loa au e le aualii i inei na ia ua sau ai loa la ia lea ia ua alu atu loa. Ou te alu atu la, ou te alu atu ua uma ona fai lou passport Niu Sila. Ae na ou sau i le passport Samoa. Ou alu atu i le passport Niu Sila. Ia ou alu atu lava la ia, ou alu atu lava tapena au mea ou toe sau loa. Ou te le i ou alu atu lava fai atu loa i o matou o la ua alu. Ua toatele foi matou. Ia e sili lou alu au ia e sue lou lumanai. Ia na ou sau ai loa. Ia lea la, ou le alofa la le Atua, ae ia ae ua ola ai lau fanau. Ia e leai lava ma se isi foi lele, ia atonu ai se isi. Se taimi o mulimuli mai. Ia pei o se tala atu lea. Malo. Malo. Malo le saunoa. Au faalogo e e i ai polokalame a outou le Gagana Samoa, le aganuu lea. Ia, faafetai. E i ai le polokalame lea e ou te taulamua ai e, e faaigoa o le tautai fagota sasaa. Lea e fai manurewa, e fai aso lulu uma e amata i le 10 le le 12, ua ova ma le 50 ia ona members. E totonu, ia, e i ai uma nai tagata matutua foi lele. Ia, na, o le polokalame na alu alu gata ua le toe mafai ona fai, ia ona o faaletonu foi sa i ai ona o mea faaletonu i totonu o le mafutaga e na i ai. Ia ona ua alu atu loa lea toe amata. Ia lea la ua matou i ai nei, matou i ai ma le toeaina ia Tevaga, mai o i Sale, mai o i Lealatele, ia o Tuuu, o Taileua, ia o Auapaau, o Mulipola, ia, toatele lava, ia ma le susuga i le alii faafeagaiga ia Kemese. Kilikamesa. King, ia, Kilikamesa. Ia, King Kamesa, mai Salesi. Ia, o matou na matou te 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 i ai i le polokalame lea, ia matou te tusa la o le faifeau ma ua pa ma au. Ia matou na matou te feauai foi lele i le faiga o le polokalame. Ia ae ave lava le avanoa foi lele i le vasega e i ai se mea e te fia se tala foi lele i lou nuu, ia ona e sau lea ma aumai, tatou talanoa ma tatou faasoa ai. Aua o le tele o sulu e maua ai figota lelei. Ia, pei la o le mea lena o la matou te galulue ai. Ia ona ou fai lea i ai, o le tapenaina o le lauga, leai la e le tapena e au. E tapena e oe lau lauga, na ua e nofo lava oe ua tou matutua foi, tou te le o toe laiti. Ia, e maua lava le fesoasoani ia pe a, pe a manaomia. Ia, pei o le tulaga lena ua, ua uma la ona resitala faaletulafono ia le matou, le matou mafutaga. Ia, o le pula la ua manuia e taitai ai la ia le, le afioga ia Toleafoa mai Neiafu. O si toeaina lena la e ave i ai le matou faamua. Ia, e, ia, o le, o le, pei ua ou fai foi lele ave ia Toleafoa, ona e, e tele mea e iloa e le toeaina, ae vaivai foi lele e fai sini vaivai si toeaina, ae tele tala o lona nuu e sau ma tau mai, ia, matou talatalanoa. Matou talatalanoa lea, e pei e sili ona lou muamua mai le ulu mamao, ae mea e soisoi ai taita. Ia pei o se tala atu lea, sa le aula ma Leulumoega. Malo faafetai. Malo, e momoli ia ua alofa. Ei, faamuamua atu. Oi, ia. Fetalaiga, ia. Ia ua usiusi lava e vaa e alu i le savili le faafofoga foi ma le faafofoga a le atunuu, ia se faalogo foi i le taltalaaga o le soifua o le o le afioga i le Taulagi, afioga ia ia Kofa. Ia viia le Alii o lea ua tatou maua lenei e saga faasusulu atu ai pea le malamalama i tupulaga ia o lo o maua le fesoasoani. Ia o nai alofaaga ia mo le tausaga fou, alofaaga mo lupe faalele a le si o matou nuu, lupe faalele a Suafa, lau susuga i le faafeagaiga Fetalai le Lea i Vaoese ma le faletua, sa fetalai le Lea i Vaoese ma le faletua, susuga ia Lafau ma le faletua, susuga ia Faafetai Setefano ma le faletua, susuga ia Vailele ma le faletua i Ausetalia. Ia, e momoli foi alofaaga mo le susuga ia Karima ma le faletua, susuga ia Epeloge ma le faletua, ia, susuga foi ia Kilikamesa Eli ma le faletua. Faamanuiaga o le tausaga fou mo si o matou aiga sa Leaupepe, ia ma Sa Utumapu, ia ae tainane foi le mamalu ia Ifi ma Ifi o si o matou aiga i Fualalo i Savaii o lo o faafofoga mai, ia tainane foi si o matou nuu i Matautu Lefaga le afio o alii matutua o Faaaloaloga. Faamanuia atu tausaga fou i lau Afioga le Mamea Lopati ma le faletua ia Elisa, tainane foi le Afioga ia Lemalusale ma ma le faletua ia Faasala. Ia ae tainane o nai ou uso ia Lemalu ma Lemalu ma Lemalu ia ma nisi o le matou aiga i Matautu Lefaga, ia aemaise o si o matou nuu atoa, si ou uso i Tutuila ia Mulipola Salelea. Ia manuia lava le tausaga fou, tatou maua se tausaga fou fiafia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea ou te vaai atu foi o lea e faatasi mai nisi o le matou aulotu i luga o luga o le Facebook i le tatou polokalame. Ia momoli atu alofaaga i le afioga i le Tiakono ia Pola Alai Safuga Savaii, ae tainane foi le afioga ia Lemalu Mesepa Suafatonu. Ia faafetai mo faamanuiaga o le polokalame. Ia, po, Malo. O ke vaai atu ua kele le iva, lafo atu loa i lau tofa. Faafetai. Faafetai foi i le Taulagi, le Afioga ia Tofa, mo le faamalamalamaina o lona soifua auauna. Malo faafetai, malo le galue. Ia, faafetai foi i lau fetalaiga Leulumoega, lea ua lamalama faaiu foi le tatou polokalame. Ia, ae ua uma foi ona avatu ni faamanuiaga i le vaiaso ua mavae. Ia, e o ou aiga uma fai o faafofoga mai, Suli ma Feoi o le suafa Masoe Pokaele i Asau, faapea foi le suafa Masoe Silaiuka, aua Aiga ma Salafai, ia, o Suli ma Feoi o le suafa, ia, faamanuia le tausaga fou. Alofagia e le Atua ia maua i tatou se tausaga fou manuia i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, aemaise foi o Suli ma Feoi o le suafa Maiava i Siliga i Satoalepai le aiga o si ou tina. Ia, manuia le tausaga fou, le alo atu o nai o tatou aiga aua le tausaga fou. Ia faapea foi si o matou aiga i le Itupaepae o Alofapoaula i Saleaula. Ia, aemaise foi o i latou o lo o galulue tauasuina o le ipuvai o le ola, Faatuna Paulia i Malae Vaituutuu. Ia, aua le lua ma Maopu Sa Peseta ma le Usoalii, ia faapea foi le mamalu ia Saleaula ma lona faatufugaga. Ia, manuia lava le alo atu o le tausaga fou i le tatou lotu masani e masani ona fai. i le tulua po ma ao i le tausaga fou, le va o le 25 ma le 26, ia, manuia le alo atu o si o tatou atunuu. Maua ni outou finagalo aua lena po, tatou aulia se tausaga fou manuia i lona alofa ma lona agalelei. Ia, aemaise foi o nai ou tuafafine, Maiava ma Sina Vaisagote i Sini Ausetalia, ma nai a latou fanau, ia, faamanuia atu le tausaga fou, aemaise foi si o matou aufaipese i Melepone, susuga i le taitai pese ia Sua ma le faletua ia Malia ma i latou uma, ia, tatou feiloai pe a tala soifua lo outou soifua ma le tatou ola i lena vaiaso fou. Ia, manuia le alo atu i le amataga o le 2026. Ia, e faapitoa lava i si o foi si o toalua, vaeane le faafofoga mai o le atunuu, aemaise foi o le fanau. Ia, manuia le alo atu tausaga fou, faafetai i le Atua, puipuia pea i tatou a o tatou i ai i lenei atunuu, i le mea na outou soifua ma ola ai, a o lea ua tuua ona o outou mananao e o i Melepone, ae sili atu lava Otara i le nuu o Samoa. Ia, o le mea la lea, ia, manuia lava le tausaga fou, ia aemaise foi o nai a tatou paaga i tupu ma tamalii, faletua ma tausi, masani ona tuu mai o latou finagalo i luga o le tatou leitio. Ia malo le faasoa, faia pea e le Atua auala tatou te feiloai ai nei upega tafailagi. Ia ae le mafai ona galo le faasoa a le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola e maua ai le tatou feiloaiga i lenei polokalame matagofie. Ia faafetai foi o lea ua tatou feiloai ma le Afioga ia Tofa. Ia o lo o maua pea le soifua laulelei aua ia le galue ai i totonu o Ekalesia. Alofa atu foi i le susuga ia Faleatua, leaga o Faleatua o si ona tuaa Tofa. Faleatua Titia, ia sa galue i Saleaula i Savaii, leai isi ona uso, faasuafa ia Saleaula. Ia alofa atu foi ia le susuga i le tausi Matagaluega, malolo manumalo, ia Faleatua ma le faletua ia Amelia, ia manuia le alo atu i le tausaga fou. Ia, o le tala lea ma le faamatalaga, ia ae pule mai lava Taito pe tatala le laina. Ia a leai faaauau pea nai alofaaga uma ai le tatou polokalame aua le tatou polokalame mo le silafia e le tatou atunuu o le a malolo ia Ianuari atoa. E faamalulu atu ona sa ese le Malo faamatalaga faafetai sa ia leai. Tasi foi le futia ma le umele. Sai foi lenei po. I le vaiaso talu ai. Po ia pea foi Ia, le lea moega faatoa ma le amata i le aso 3 o Afioga ia Fepuari le Tofa. tatou Malo le polokalame ma le faasoa ia ma faaaloalo. sou alofaaga. Ana ua tala le tatou laina, Samoa le atunuu pele, ia, toe polokalame lea o le vaopilipili i lenei po, se tala fiafia foi ia ma vii i le Alii, faaopoopo mai foi ia, manuia foi tamalii o le atunuu, manuia foi le susuga i le failauga ia Tofa po o le Afioga foi ia Tofa, ia lea ua manaia ai foi ia ma le tatou o le aso 3 o Me lea foi mai le polokalame. Oi leai, o lea e sese lau faalogo, faamalulu atu loa po. Faapea au, leai, ia ua fetaui lelei lava ma fuafuaga foi a au latou ta te feiloai i Samoa, ta te toe foi faatasi mai lava i le aso 3 o Fepuari, on loa ma tatou. A na ua tala le tatou laina, molimoli mai foi alofaaga, faasoa mai foi, po o le a foi se mea e finagalo ai le mamalu o le tatou atunuu i le tatou polokalame i lenei po, tatou malolo ai. 377 1593 le numera, ia, valaau mai ma le agaga faaaloalo. Ia, e faaauau pea outou alofaaga faamolemole lau fofo ma vaivai ma le malo ma ia tofa ma le agaga faaaloalo. A maua mai loa foi se avanoa, ia ua tuu atu ia outou ma le agaga faaaloalo. Ia, tofa. Ia, koe manatua nisi o le tou aiga, manu le maua le avanoa. Ia, faafetai. Leai, o le isi au fesili lea e fia fai atu saunoa lau ia. Afioga i le Taulaga. E fia nai ou alo? Ko iva ia. Saunoa ia. E Se se uma ki ngā. E toa 14. Malo Tanielu, malo te. O le igoa le te uso e. Number one there you go. Le kau faapōpō. Ia, e saunoaina Salau, e toa 14. Ia le alii. E toa 14 ia, ia le mafanau. Ia, ia pei o tala foi e, ia, o mea faapenei e, e tau matalatala ai noanoaga foi. Ia ona o taimi lava foi o talavou. Malosi. Pei lava e maua i le mea foi lea pei e e a latou a o fea e lavea ai, ia, pei sa tau faapena foi lea le taimi o talavou e fai a, ia, na la e o lou atalii matua o lona o le afafine o le faifeau. Sa faifeau i Faleasiu. Ia lea la i nei, lea la i nei le alii na, lea i nei uma. Fufa. Ia, ona soo lea ma lou atalii lona lua, ia, o lona tinā o le Lalotoga. Ia lea foi i nei. Ia, soo lea ma lau fanau e toaono. O lo latou tinā o le afafine foi o le faifeau. Ia soo loa lea ma lou toalua lea ma te nofo nei e toafa. Ia ma ma tamaiti fai, na la e toa 14. Ia, lea la na omai uma i nei ina ua faamanatu lou 80. Ia lea i nei uma, omai uma foi fanau o ou tuafafine ma uso, ia ma le matou aiga uma. Ia, lea la i nei uma, lea la foi na momoli ai foi le faafetai. Ia, Kofa, vaelupeinga o lea ua i ai le tatou valaau. Ia. Ia, faatalofa atu i le tatou valaau, maua lou avanoa. Talofa i tou afioga, kamali'i ma failauga Ui, se talofa i si ou uso. Talofa, Ipukau. Malo soifua vaivai malo, malo soifua lagi ma lau afioga le sao. Malo, faafetai i lau pea foi ia Kaimalie. Faafetai lava. Ala ku loa alofa. Ia. Ia. Muamua lava momoli o alofaaga faamanuiaga a le tausaga fou ma le Kisimasi. Susuga i le faafeagaiga ia Sa Fetalai Levaese Faletua Alofa ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga ia Ipukau Alafau ma Amanda ma le Nofoalo. Susuga Filipo ma Leiku, Taitai Asoga i le Ekalesia Nasaleka ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga ia Lima Sefu Silipa, faafeagaiga Malolo. Susuga i le faafeagaiga Vaoele Mativa ma le faletua ia Grace. Susuga i le faafeagaiga ia Kafu Silafai ma Miliama. Susuga i le faafeagaiga ia Sipa Malika. Susuga i le faafeagaiga ia Afia Finiaso ma faletua. Faapea Paitio Failua ma Uranita, momoli atu ai alofaaga faamanuia le tausaga fou, faapea Faamoe Tauluagafa ma faletua ia Aileen ma le Nofoalo, Kaimalie Tapumanaia ma Peka ma le Nofoalo, Tanuvasa Masi, Kaimalie Levae, manuia le tausaga fou, faapea le tina ia Kalo, Kalo Mamea Faumuina Laulima ma le Nofoalo, manuia Kisimasi ma le tausaga fou, Toamalakai Paulo ma le faletua, faapea Mailaka ma le faletua ia Kuini, faapea Kaimalie Fuapau ma le faletua ia Pepe, faapea Logologo Alii Sokaa ma Hana ma le tina matua ia Vaaiga, faapea Aiogo Esapeka ma Tagaloa Bob Wilson, manuia tausaga fou, faapea Kaimalie Pita ma Siainiu, fanau a Siainiu, manuia tausaga fou, faapea Kaimalie Samuelu ma le tina ia Malae ma le Nofoalo, faapea Sogialofa ma Taugaola, Kaimalie Vafusi ma Helen ma le fanau, faapea Fealofani, le tina ia Fealofani, manuia lava tausaga fou Fealofani, Kaimalie Sigave ma le faletua ia Kele, faapea Malepe ma Sulika e sini i Ausetalia, manuia tausaga fou, Leaupepe ma Salamasina, faapea Leau ma Lili, Foku le Pule ma Moana, manuia tausaga fou, faapea Leiataua Savea ma manuia tausaga fou. Faapea ia lau Afioga Vaivai Malo, manuia tausaga fou ma lou aiga, ia faletua ma le nofoalo. Faapea ia ia le Afioga Kaikaloko, le aoao ia Kaikaloko le matua taulagi, manuia lava le tausaga fou ia te oe faletua ma le nofoalo, aemaise paaga a le tatou leitio. Manuia tausaga fou, tama matua ma tina matua si tatou atunuu. Ia manuia le tausaga fou. Faamalo ma le faamanuiaga avatu ia Kaimalie Pemita mai Tausefu. Faafetai lava mo lou avanoa, vaivai malo. Ia, manuia foi le tausaga fou ia oe le toeaina ma Kaimalie, pea foi ia Faafetai le tou faamanuiaga aiga. Vaivai. Soifua ia. Ia, soifua ia. Ia, faatalofa atu lea ua maua lou avanoa. Talofa. Talofa, malo le soifua laulelei ma le lagimama i a outou afioga. Ia, soifua manuia. Talofa Leau. I. Malo. Malo lava. Ia, e momoli atu alofaaga o lenei toeaina i o le Kerisimasi, ua tea le Kerisimasi a o le tausaga fou lea, toe tasi le aso tatou tuvae i ai. Ia, e muamua ona momoli atu ou alofaaga ia te outou uma aemaise o le tama fou lena ua i ai i le tatou polokalame. Le afioga ia Sua, oi le susuga ia Sua, ia po o le afioga ia Kofa. Kofa. Tofa. Kofa. Ia, ae faapea foi le fetalaiga ia Alofipo. Ia ma le tama laitiiti lena ia Iopu. Le aka a le alii o Iopu. Opu le ogasai. Malo. Talofa. Malo le. Talofa, malo le soifua laulelei, ia ae le gata i lea. Ia o le afioga i le matua taulagi. Malo. Ai lava le au. O lenei lava ua Tua ia Lili. le tausaga o outou tu lava i le too aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ai. Ia ona momoli atu ai le alofaaga o si nei toeaina i si ona e i si ou tinā matua i Grey Lynn e igoa ia Mela o lona Puleiti Atonio i Grey Lynn ma le fanau, faamanuia le Kerisimasi, oi le tausaga, ia o le Kerisimasi ma le tausaga fou ia te oe le tinā matua. E le gata foi lea o si ou Aunty Lalou i Wellington ia Faafou, Pisaki ma le fanau, faamanuia le tausaga fou ia te oulua ma le fanau. Ia e le gata i lea o na o le aufaipine lea e ave ai ou alofaaga. A o le au aiga, ua tele le au aiga. Ia na ua outou faalogologo mai i le leo o le toeaina, faamanuia le Atua ia te outou uma lava o le tatou aiga. Faatasi le Alii ma outou. Fai mea sasao i le tausaga fou, aua le fai ni mea pipio. Kasi a, kasi a le kaukoga a le au. Ka e sa le lua. O au e taga ai le lua, tolu ae a o outou le au aiga. Sa, kasi a. Ai loa Alofipo, Alofipo. Sa lelei le au. Ia ae faamanuia le Atua i lau polokalame i lenei po. Faafetai le au. Maua se moe filemu i lenei po, alafai le taeao, lumanai le tatou laasia o le tausaga fou. Se i tatou vaai pe pe i aga a le tama o 26. Pe sau lelei pe sau faalii le tama. Ia ae faamanuia le Atua ia te outou ma le polokalame i lenei po. Soifua ia. Faalili. Ia faasoifua ia. Ai se valaau. Malo, talofa. Maua le avanoa. E faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le polokalame ua mavae atu. Ia, saunoa ia. Ia Afioga i le Tiakono ia Atonina. Oi, ia, saunoa ia lau afioga. Ia faamanuia atu le tausaga fou ia te outou, ia aemaise le susuga i le aoao ia Taito. Tai. Ia, faamanuia atu foi le tausaga fou i si ou tama toeaina ia Faamalua, ma le nofo a alo, ia aemaise si au Ekalesia EFKS Samoa, Niu Sila i Henderson. Ia faapea si ou nuu pele o Amaile i Aleipata, o Fusi Anoamaa, ia aemaise lou tuanuu. Faamanuia atu foi le tausaga fou i le aiga o si ou tautoga i Matautu Lefaga po o Gagaifo. Ia, e faamanuia atu tausaga fou ia outou. E nuu faatasi la alii taua alii. O vaivai o le Malo lea e saunoa. Malo lava le tautua atunuu. Ia, aemaise nai ou aiga uma lava o faalogologo mai i lenei itula, aemaise nai ou uso nonofo mai Samoa i si o matou aiga ma ou tuagane. Ia, o faamanuiaga na ma alofaaga e momoli atu i le tausaga fou ia Atonina ma le fanau i inei i Mesi i Aukilani. Faafetai tele mo le avanoa, ia manuia lava galuega o le po. Alofa atu. Tai. Tai. Ai Atonina. Soifua ia Atonina. Faasoifua. Ua. Le isi valaau. Ia, talofa. Maua lou avanoa saunoa mai. Lagi ma ma le soifua manuia i le vase tolu, se suafa. Faatautaiga foi i le matua taulagi ia Taito. Malo fai le faiva, malo tauatai i lenei itula o le afiafi. Malo, tai. Tele lava totogia ma tou pisi a o faavanoa lava tou alofa ia Samoa ma le auaunaga. Tai. Malo lava lenei tausaga atoa i polokalame. E momoli atu alofaaga i nei sini aemaise le auaunaga a le Leitio Samoa, nai sini i Ausetalia. Momoli atu foi alofaaga i i so o se isi lava gautauina i le aoga lea o Avele, aemaise lea ou te maua atu o na ua faafeagaiga ia le faifeau lea susuga ia Kilikamesa Eli. Se tasi o faalumaga mou atu i lou taimi 89 i le susuga i ae faafetai na ua valaauina e le alii e fai ma gauauga o lo o maua pea le malosi. Aua na e matau atu e fai tofiga uma o le tou o le va seitolu. Ia na e le o taua e le alii na o lo o ia o le taiala a le Ekalesia Katoliko i le upu ma le ma le Ekalesia. O le isi tiakono lea. O le taiala lena a le Ekalesia faafetai foi i le i le tatou uso ia Tuipea, o lea ua toe faaaogaina. Aua o Tuipea, ua ou iloa mai Tuipea i le 17 o tausaga vaeane le faafofogaaga i le 90 lava o uso le tama faamoemoeina lea a le taligali pio. Ae faafetai lea ua ua toe foi toe sasaa lana lona faiva i o i le i le i le puleaga Samoa Apia. I o Kuaukufala i nei sini le valaau. Malo, malo, Na o ia fia wai lea ua toe taliu atu ia le fetalaiga ia Vaivai ma le Malo. Aua ia o i kaka malo o o latou lea whakaua le aiga Sa Tuala faapea o le ia ana ia ia le Atua vao ma Sa ma Feguki ia faapea o tama ia maua Sa Tuala. Ia kasi ai foi. Ae ua lelei. Kai. Manuia tele tausaga fou ia te outou ia alofagia avatu lo outou soifua i le tausaga 2026 faaauauina lenei polokalame aoga i le tupulaga talavou ia aemaise matai o lo o ua tau sailiili ni mea aua o lea ua motu ma le taula tatou. Ua leai ni fale matai i Niu Sila ma Ausetalia. Ia o aga aoga i polokalame nei e le o se aoga e aoga e fagufagu ma fesoasoani i e o lo o manaomia le fesoasoani aua e le ifoa le upu lea fai mai e mau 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 e mau eseese le atunuu ia ae aua nei foi le aua nei goto le vaa ma le uta. Faafetai ia te outou i le faatofalaiga ma aemaise foi le pulega a le Samoa a le Leitio Leitio Samoa i 1593 le tatala o le tofa ma le ato pogapoga aua nai tupulaga talavou ia aemaise nai matai o lo o pale mai nei i lenei vaitau. Ae alofa tele atu, manuia tele le tausaga fou. Tai ko auku. Ia foi tausaga fou. Ia, ka soifua ia. Ia, soifua ia. Soifua ia. E le o i se valaau i le taimi nei, ia toe faaauau tou alofaaga ma le agaga faaaloalo. O nai alofaaga mo le susuga i le faafeagaiga po o le susuga i le faifeau ia ia Levao ma le faletua ia Makelita. Galue foi i le Ekalesia i nei le AOG. Ia faapea foi le susuga ia Sua ma susuga i le faifeau ia Sua ma faletua ia Tupe. Ia faapea foi le afioga ia Toleafoa ma Tupe. Ia faapea foi le fetalaiga ia Vaoao ma le tausi ia Pau. Ia maua foi o lo o i nei le afioga ia Maiava Savali ma le faletua. Ia, faamanuia le tausaga fou. E avatu foi faamanuiaga faapitoa foi mo le afioga ia Asi, o le Taitaifono o le Malaeola, ia faapea foi le Laulau-a-Fono, aemaise foi o le nofo a Ekalesia e 25 i le Malaeola. Ia, matou te faamanuia atu le tausaga fou, ia manuia foi lo outou alofaiva aua le Ekalesia i le Malaeola, ia, o le isi lumanai o aemaise o alo ma fanau, ia faapea foi le afioga ia Patele Iosefa, ia matou te faamanuia atu le vaofilifili o Samoa i le tausaga fou, talosia i lo outou soifua ma lo tatou ola, ia tatou aulia i se tausaga fou manuia i lona alofa ma lona agalelei. Ia faapea foi ia alo ma fanau a fetalaiga ia Faasoo ma Viena, ia o alo foi ma fanau a Semau ma Pati, o lo o alaala ma papaaao i inei i Aukilani. Ia e ui ina tatou le feiloai, ia ae manuia tele le alo atu i le tausaga fou. Ia faasoifua ia ma ia manuia. Faamanuia atu le tausaga fou i le si ou uso lea ia Ola Le Mamea lea e mafuta mai Ausetalia, lea e matamata mai i Ausetalia i le tatou polokalame. Ia e tainane foi ia nisi foi o le nuu o si ou toalua i Sakaoa, ia aua le afio o Kaoa ma Afemaka o Seiuli ma le Maopu ma Kama le Uso. Malu ia te oe le igoa matua Faleafulugogo ma le Faletolu. Ia alofagia e le Atua ia maua le tausaga fou. E ui lava ina o lo o lagia Siulepa o le malae o tofiga, tuua o le Malo e le Afioga ia Saumolia, ia, ia e le Atua fuafuaga aua le molimoliga i Samoa o le tino maliu o le Afioga ia Saumolia e lava i aso faalaolao e le Atua auala o le auia i luga o le ea, vāgimogimo, taunuu lelei i Siulepa, ia aua ona toe sauniga. Ia, e fai lau tala o le toeaina lea o Ipukau, lea na faamanuia mai ia tāua. O le toeaina lea e le faatusaina foi le matua o lau, o se toeaina o le matou nuu. A o laga ia foi lea tautua o lea e fai pea, fai pea, fai pea. A mafuta le matou nuu, ou te faatauaina lava le sao o Ipukau. E molimoli lava ona alofaaga i tagata uma o le matou nuu. O nuu. O le mea lea e ese le, e tele na galo ia te au le tofa ia Ipukau ma le susuga ia Kaimalie. Ia, ae mea lea Ipukau faafetai o na e maua lo ulua soifua, manuia atu le ia oulua ma Pemika ma le aiga, ia aemaise o tatou aiga uma so o se Matautu Lefaga o faafofoga mai, manuia le tausaga fou. Amuia foi, amuia foi lea tama. Mo. Aua o tele o tama la au ke le manatua, au ke faalogologo i le toeaina lea i le polokalame i pe a ave faamanuiaga. E a sau nei lana faasoa pea, sole, lelei tele le maitau o le toeaina. Pei o le computer le. Pei o le computer la e tilotilo i le toeaina, ia, faafetai i le soifua ma le ola auauna o lea tama, ia maua lou avanoa. A faafofoga mai lau susuga Dr. Featunai Liuaana ma le faletua ia Perise, manuia tele le tausaga fou ia te oulua, aemaise le Ekalesia, le nofo a alo. E le gata foi lea o aiga uma, aiga uma o si ou tinā o faafofoga mai ma le taauso, fea lava o i ai, ia faapea foi aiga o lou tamā ma aiga o fanau o lona uso ma ona tuafafine ma latou tausoga uma, ia maua uma e tatou se tausaga fou manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tofa, soifua. Ia, toe manatua foi e i ai nai faamanuiaga ua galo ia te au. Afioga i le Saofetalai ia Sala ma le faletua ia Fatima ma le itu o le tatou aiga, ia manuia le tausaga fou. Ia, faapea foi le fetalaiga ia Tauanuu ma le faletua ia Jenny, le itu o le tatou aiga, faapea foi le afioga ia Tauiliili ma Ianeta ma alo ma fanau o le tatou aiga, faapea foi Suni Feoi o le fanau a Seira ma Fakalago, ia, faamanuia le tausaga fou. Ua le taunuu se tatou lotu, ia ona o le tele o tuatuagia ma a le tatou aiga. Ae ui o lea, ia, tatou feiloai pea i luga o upega tafailagi. Ia manuia tele le tausaga fou. Faafetai. Toe tasi lava si mea sia. Ia, Ia, saunoa. Ke ua ou alu atu felei au e le loomatua faapea. Ua faalogologo ki au faamanuiaga o lou aiga, a faapefea lou aiga. Ia. O isi gaga ave i au A faafofoga mai oe le tinā o le aiga, ia faamanuia atu le tausaga fou ia te oe, lou aiga tinā ma lou aiga tamā. Ia, i ai le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe, o uso, o tuagane ma latou fanau. Ia, i ai le alofa ma le agalelei o le Atua ia te outou mo se tausaga fou manuia. Viia le alofa ma le agalelei o le tatou Matai, faafetai. Hello? Ia e sao lava la, le maua i le mea ua galo. Ia, o manatua foi ia alo ma fanau a le afioga ia Tuala Petele, Petelo ma Valele, Suni ma Feoi o lo o i nei. Ia, ua toatele outou. Ia, o Suni ma Feoi o le afioga ia Tuala Petelo ma Valele. Matou te faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma, Suafa Tuala, ia faapea foi le Suafa Sala. Ia, manuia le alo atu i le 2026. Na ua i ai ma le valaau i luga o le laina le ulu Ia, talofa, masalo le tatou valaau mulimuli lea, kai. Ia, la pule mai lava outou. Fai lava outou. Ai se isi polokalame ua atu, taito. Leai, fai lava outou se kara kolu. Ia, talofa, lea ua maua lou avanoa. Ia malo le soifua laulelei i na itu o le atunuu. Tina ia Soloau mai West Auckland. Talofa Soloau. Malo Taito. Alofa. Malo lava le tiute. Ai. Ua iu ua lava lenei tausaga mai le amataga o e o e faamalosi lava e faataunuu le valaauina i na foi itu o le galuega. Ai lava. Faamanuia atu le tausaga fou mo oe ma le tinā ma le nofo alo. Lava Soloau. Ia, faapea foi nai toeaiina na faataunuuina le latou polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. Faamanuia atu le tausaga fou mo outou uma ma outou aiga. Ia, o lenei itula, ia e momoli atu alofaaga ma faamanuiaga mo si au Ekalesia pele PIPC Glen Eden, le susuga i le toeaina ia Karima ma le faletua ia Faalele ma le fanau, aemaise le Ekalesia atoa i ona matafale, o e matutua seia oo lava i nai fanau. Ia aemaise o si ou nuu pele i Sapoe Falealili, susuga i toeaina ia Tunumoso ma Susana ma Ekalesia, ia aemaise o le nuu atoa. Alofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou mo outou uma lava. Ia, nai ou aiga i lenei atunuu, si au fanau i Ausetalia, Leo ma June, Mali ma Kristen, faapea foi Sape ma Taulu ma le fanau, si ou uso i Hawaii ia Faauli, ia aemaise lou tuagane ia Satele, ia ma la fanau. Ia, momoli atu faamanuiaga mo le tausaga fou mo outou uma lava. Ia, aemaise lenei atunuu ia Soailua ma Manaia ma le fanau, faapea foi Misa Vaasili ma Ake ma le fanau, ia, le susuga le toeaina malolo ia Taunaola ma Tiute ma le fanau, faamanuia atu le tausaga fou mo outou uma lava. Faapea foi le uso ia Ufufi ma le fanau, Tuifaasisina ma le fanau, faapea foi Faletagoae ma Malaeniu, o lo o galulue i le galuega a le Atua i le la itu o le atunuu. Faamanuia atu le tausaga fou mo oulua ma le fanau, ia, Nanai ma Sae ma le fanau, ia manuia lava le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, o le au tiute uma o le 1593, ia faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma lava, o Seumanu, ia faapea foi le aoao ia Tavai, ia faapea foi le tama tele o lea o Savea. Ia manuia lava outou aiga, ia manuia foi le Kerisimasi i le faatasi mai o le Alii. Ia o alofaaga ma faamanuiaga na e avatu ia Soloau i nei Henderson. Ia manuia toe tiute le po taito tofa ia soifua. Ia, soifua ia. Ia, talofa i le tatou valaau, valaau mulimuli lea ua i luga o le laina. Ia, faatalofa atu pou Fasekolu faapea foi le afioga i le Nofoa Taulaga ia Kaiko. Ai. Ia, e momoli atu alofaaga ma faamanuiaga o le tausaga fou i tuafafine matua ia Pauliina ma le Nofoa Alo i Niu Sila i Aukilani, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Gary ma Suana Juliana, tuafafine ia Palepa ma le afioga ia Tamaotia, ia, ma le nofo a alo, ia aemaise foi le uso ia Pouniu, po fa foi ia Tuivaiogi. Hello? Hello? Sala ua isi mea o faaletonu o telefoni a le toeaina. Alofa. Foi le misa le ulugalii. Oi, ia, taualuga mai ia e mapusua lenei po ma le agaga faaaloalo vaeane Leulumoega ma Lotopo ma Tofa. Kaui. Oi fai mai le isi toeaina e le o le amataga lava o le taualuga lava o mea uma na te taunuu. O sa se kolu ma le afioga i le matua taulai. O le a taunuu mai lea o auka ia lea faatoa mai. Alofa Mapusua. Ia, malo. Tai. O manatua ai foi ia. Ia ua le fai le alataua i i ngā mea o i ai le fofoga o papa. Pe e taunuu atu o la e malolo mai lalo i le salau tele se tasi foi o. Ia o fesili loa lea o le toeaina foi po o fea e faatutu mai le malaga. Ia, mai le, ia se o au ou te sau mai o foi i o i le isi itulagi lea. Ia, ona faapea lea o le tala, oi, se faafetai lava, faatoa gamualii lava lea o lenei ogaeleele na ua. Ia, pe gasi tilotilo atu i lenei itula i le po ma le afiafi le aga atu o le tausaga fou. Le tou sa tolu. Ia, tapuaiga foi mai Samoa talitonu ia tatou uso ia vaeatu le susuga i le tiakono ia Ato Io, ia ala ua ua fai le laei o le toeaina i lenei taimi aua le tausiga foi o le nuu. Ae faafetai tele lava, momoli atu alofaaga i le tatou polokalame i i le auevaeva, ia ma le tatou ai a mau mai lava foi i lenei po, ia e faapena ona alofagia. Ae sili atu i le tatou polokalame lau susuga Taito le Putoolagi o le alofa faatautaia, ia aemaise le Tai. Polokalame i ona tulaga faalupe lau fetalaiga vaivai o le Malo. Ia Lofipo, ia faapea foi ona faatalofa atu i le ia Matua Taulagi ia Tofa. Talofa. Sua. Ia feiloai pea i le alofa o le Atua. Tai, ia, manuia le tausaga fou. Ia, manuia. Soifua, Sua. Ia, soifua. Ia, lafo atu ia i lau upu faaiu ma le agaga faaaloalo. Ia, o le faamanuia mulimuli e faamanuia atu le tausaga fou i lau susuga le po o lau Afioga le Tiakono. Se ua tau galo se leaga e pei e fou lou faalupega. O le uso Tuipea po o Asiava ua leva ona tatou mafuta mai, pei e tau fou le, i le faalagiga. O alofaaga mulimuli o le vaofilifili o Samoa, polokalame sa e galue ai le fia sefulu o tausaga mai le afioga ia Tofa ma afioga ia Taito, ia faapea foi le tofa ia Alofipo ma lou vaivai. Alofagia e le Atua le faamoemoe pei ona i ai. Ia aua ne i tatagata le laau a ia tagafa, auā le valaauina e pei ona totofi ai ma faaaogaina e le Atua le lou soifua. Matou te faamanuia atu le tausaga fou i lau susuga i le Afioga i le Tiakono ma le faletua. O le a se taimi o le a fuafua e e ai le faamoemoe mo le masina fou, ia, alofagia e le Atua ia faataunuu mea uma i le manuia. O si ou tiga i Melepone lea toeitiiti lava galo le Manumesepa, 90 ma tupu tausaga. Lea ke vaai atu lea e mafuta mai, faamanuia atu le tausaga fou le malu, maua lou soifua mai le Alii, maua pea le. Ae pei ona saunoa Mapusua, ese le manaia mo le malaga ma alii. Malaga ma alii e le gata ina ua le a ma toalua ma tofa leaga o le tulafale lava e malaga ma alii o le tulafale lena e tele, tele manuiaga te maua. E le gata i lena, tatou malaga i lenei tausaga, tatou malaga faatasi ma le Atua. Taiala muaau le Atua i le tatou faigamalaga. Manatu lea ua ifo le gaaloa le selegamafua o lenei afiafi. Aua le polokalame o le vaofilifili le gata o lenei afiafi a o lenei tausaga. O lea foi ua maea ona tatanu ma galafu ma gogoa fausa o le afiafi. Ia, viia le Alii i mea uma. O le afiafi mulimuli foi lea tou te silasila mai ai i le fetalaiga ia Alofipo o alaala atu i i. Tausaga fou pe a tala soifua le alofa ma le agalelei o le Atua, ia o le a mafuta mai foi i Melepone. Le mea o lo o i ai le isi lala o le tatou leitio, ia, mea lea Alofipo, ia alofagia foi e le Atua fuafuaga e pei ona faatafetafea ai i Aukilani nei. Maua le soifua laulelei a le tausi ma le nofo a alo. Alofagia foi e le Atua lau susuga i le Aoao Taito. Aua le tatou polokalame. O a foi fuafuaga e fea e malaga i ai i toega o lenei tausaga, ia, muaau muliau le Atua i mea uma tatou te faia. Ua manatu manatu lea, ia o le polokalame lena o le vaofilifili o Samoa i lenei tausaga e 2025. Tele mavaega a le atunuu, a o le mavaega a le uluai Malietoa, ia soifua tuga, ia ola foi faka, soifua ma ia manuia. Faasoifua ia. Alue, aluo, alue so mai sau. Alue, aluo, alue so mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua. O le tofa mamao ma le utaga oo a Samoa, o le vaofilifili, o le gasu e faigata ona asaina, o le i'a iviivia e auaugata, o le fue lavelave e le faigofie lona talatalaina, o le papa mausali ua uma ona mamanuina. O lenei polokalame ua faaigoaina o le vaofilifili, o se faamanatu, o se fagufagu o aganuu ma agaifanua aua le fuaga lalovaoa. A o si oloolo pito vaa a le tatou polokalame le au faafofoga e, ia mau le toovae aua e taofi eseese le atunuu. Ia manuia lau faasausauga i lenei po. O au aganuu o te fiafia i ai. Alue, aluo, alue sua mai sau. Alue, aluo, alue sua mai sau. Ia sau foi sua mai so. Ia sau foi sua mai so. Lau pele Vai e goto le lae le tamafusaga. O te toto se lili samasama i ou autafa. E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae muta o lenei olaga, ia e iloa o lou agaga. Ua uma ona fai ata ua tala. Ou te toto se lili samasama i ou tafatafa. Afai la foi e le taeao i ave o le la, na matala lona fuga o au lena, ma le sigasiga mauu e ia pea i aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Afai la foi e le taeao i ave o le la, na matala lona fuga o au lena, ma le sigasiga mauu e ia pea i aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Ia vai lea mai vaailoga, se lofa tai ai i lenei ola. Ni lelei ma ni leaga i le tamafutaga. Aua e le toe talanoa i le palapala. Moomooga na lou nei tagata. Aua e le iloa le iuga o le soifuaga. Le tavaa seelua sa tafolau mai. Tasi lo taaluga sa aluluga. Afai la foi e le taeao i ave o le la, na matala lona fuga o au lena, ma le sigasiga mauu e ia pea i aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Afai la foi e le taeao i ave o le la, na matala lona fuga o au lena, ma le sigasiga mauu e ia pea i aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Lau pele fai e goto le lae le tamafutaga. O te toto se lili samasama i ou autafa. Se whakamaria pāunga tai longo i le pule le lili samasama. Manuia tele tausaga fou malo le tagata o atunuu. Filemu o le Alii i ona ao laveai ma ona ao faamalolo. Momoli atu lo outou soifua ma lo tatou ola le atoa o le atunuu. aufaigaluega totofi o lava se o pito itiiti o atunuu e mamao Samoa na lua le atu Pasifika nei atunuu. Faamanuia le Alii tatou folauga faaiu. Faatalofa atu ia Alapati Usitai Togagae mai Timarua alofa atu uso, manuia foi le tausaga fou. Mana Iosefa ma le aiga, pea foi ia Rem Lemoa mai Glen Innes, sala i ai Veve Pali'i Seumanu, alofa atu manuia le tausaga fou, pena foi ia Vala Tulua le Aupepe, ia malo lava le eva mai, malo foi le onosai mai Mesepa Sua Faatonu ma le aiga manuia le tausaga fou, Pola Alai, ia malo lava le eva, aua foi aku le ulumoega togi ai Alai, Fakavalo a Seilala, ia malo lava faafetai, ia ma nisi o le malu o le atunuu, ia afai ua misi, alofa atu i lau tauluga se tautua lenei po, faamagalo le auauna o le a lava se gagana ua sala, sala ia ia vala faamoemoe lo outou agaga kerisiano o te magalo ai, manuia malologa o lenei po, ia ao alofa o lo tatou Atua, malutia ai tatou i ona ao alofa, tofa moe filemu i lona agalelei, maua le aso a taeao i lona filemu. Taiso taloto le auauna soifua, ia manuia.